umata. Ssarameɣ teẓram d akken yella srid tura, tkecmem-d. Akka zuzreɣ-d deg wallal-agi n Facebook, nniɣ-d d akken ad nexdem ass-agi srid, ad d-nawi awal ɣef tselmadin yettwaḥeqren, yettwaḍelmen deg Burǧ Baǧi Muxtar deg Adrar. Ma n wayagi ɛerḍeɣ-d iqerra n lknapest deg Tubiret, ass-agi d inebgawen n lḥerma. Ad yili dagi ɣer tama-w tazelmaḍt Mass Tawdiyat Muḥemmed. Azul fell-ak a Muḥemmed. Azul a Massa, tanemmirt ɣef tinubga. Tanemmirt-ik. Ad yili yid-neɣ Mass Habeṭ. Azul fell-ak. Azul a Massa, tanemmirt imi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt. Ad yili yid-neɣ daɣen Mass Buɛeqlin. Azul fell-ak. Azul a Massa. D ayen yessefraḥen ɣef tinubga yecban tigi. Tanemmirt. Buxalfa Yusef, azul, azul a Yusef, cwiya Iman, Ccix Ḥmed, azul, ay izem n Tubiret. Ccix Ḥmed? Oui. Tanemmirt, am yeqqar, tanemmirt, cwiya Iman, d izmawen akk i yellan yid-neɣ ass-agi. D izmawen i d-rebba tsedda taqbaylit, snubegteɣ-ten-id beddemma, imi timmeɣnest tella deg idammen-nsen, mi ara d-nini lsindika, lknapest, am akken nenna tajmaɛit n Leqbayel, akka a Mass Habeṭ. Akka i yella lḥal. Ma d-nini sindika neɣ amennuɣ i yettnaɣ akk umdan ɣef izerfan-ines, wagi nesɛa-t deg umezruy-nneɣ, nesɛa-t n Imaziɣen, di tjemmuɛa i yellan di tuddar-nneɣ, i yettnaɣen ɣef izerfan akk n yimdanen i izedɣen di taddart-nni. Kif kif nekkni nettnaɣ ɣef izerfan i yeɛnan aselmad, yakk d wayen yeɛnan aɣerbaz s umata. Donc, icebbi Rebbi ma d-nini un syndicat, kif kif nezmer ad t-ncudd ɣef wayen i xeddmen lejdud-nneɣ d imawlan-nneɣ di tuddar. Tanemmirt. Tanemmirt. Nettkemmil kan imenɣi n lejdud-nneɣ, mi ara d-tiniḍ akka, d-tenniḍ akka lsindika neɣ tasqamut-agi, d imenɣi ɣef izerfan, imi Amaziɣ d Uqbayli ttwassnen akka s imenɣi-nsen, tettkemmilem kenwi deg ubrid-agi, d acu d imenɣi ɣef izerfan n uselmad. Yak akkagi a Mass Muḥemmed? Akka i yella lḥal, amennuɣ daxel deg unmalu i meqqar le syndicat, c'est le travail de le bien-être de ugayaḍ ɣur-s. Donc, c'est de travailler daɣen ad txedmeḍ akken ad tennaɣeḍ ɣef lmeṣlaḥa lɛamma, donc ɣef l'intérêt général. Wagi d amennuɣ daxel syndicat, neɣ d amennuɣ daxel n tejmuɛa, d amennuɣ yellan bénévole. Donc, ulac amgired mliḥ gar-asen. Tanemmirt-ik, ak teqqar cwiya Iman, leqdic-nwen igerrez maḍi maḍi, ayyuz fell-awen, bravo, s lferḥ d ameqqran imi d-terzam ɣer taddart-nneɣ. Tanemmirt-im a Iman, Ɛli Bukrif, azul fell-awen, afud igerrzen, tanemmirt. Kabylie USA, azul fell-awen i merra, tanemmirt. Wizan Ayt Ceɛlal, azul i yinebgawen-im, tanemmirt. Buxalfa Yusef, passe le salut à mon professeur Buɛeqlin. Tanemmirt. Yezmer ad s-yerr, yezmer ad s-yerr srid. Ccix Buɛeqlin, srid, yezmer ad s-nṭerreḍ akka. Tanemmirt-nwen akk ay ilmeẓyen-nneɣ, kunwi d asagen deg wayen yeɛnan tudert. Mi ara d-yili syndicalisme-agi, nekkni aṭas i yesɛan kra n tikti akken qqaren-asen d akken le syndicalisme ad ṭṭalaben, nekkni ur neṭṭalab ara, mačči d imennetра ad ntetter. Nekkni nebɣa ad nili le partenariat social, ccaraka lijtimaɛiya, ad nili d yiwet n la partie prenante deg les prises de décision wala deg les actions à mener sur le terrain. Ayen yeǧǧan ass-agi timetti tazzayrit tusa-d sur la marge, neɣ tusa-d akken qqaren s taɛrabt ɛla lhamic, neɣ tettwattu s teqbaylit, ur s-yettwanefk ara wazal, ɛla xaṭer d akken tamuɣli taqbaylit yakan, imi neqqar nnif d lḥerma d yiseɣ, ar ass-agi mazal ur kciment ara les institutions. D ayen i fi nettnaḍaḥ. Alukan yekcem tmuɣli-agi, neɣ la conception de vivre, lmenḍur i lḥayat, i t-nettqisi s le paramètre-agi n leqder d nnif d lḥerma d yiseɣ, tilaq ur d-ḍerrunt ara tlufa-agi i ɣ-d-yeḍran akkagi di tama-nneɣ deg unẓul n Burǧ Baǧi Muxtar. Ayen d-yeḍran dihin akkin nḥuss-as yakk. Win ur s-nḥuss ara, ur yettalas ara amkan deg temnaḍt-agi tazzayrit. Tidet akka. Parce que bac ad yettwakkes sser deg uzal qayli, bac ad ttwaɛefsen ifergan, bac ad tettwaɛfes lḥerma n tmeṭṭut en particulier, yellan deg tmurt-nneɣ d azamul. Asmi i nessen lqima n tmeṭṭut, asmi i s-nefka amkan d agellid neɣ d taselṭant, wigad nniḍen ur ssinen ara acu lmeɛna n tmeṭṭut. Ass-agi nedder yes-neɣ lweqt, almi i ttwaɛefsen ifergan fell-aneɣ deg uzal qayli. Ass-agi ur nettru ara ma teqqim la société inerte, ur tettḥerrik ara. Ass-agi ur nettlummu ara ma teqqim tesdawit-nneɣ ur d-tessufuɣ ara wigad yellan zemren ad beddlen udem i tmurt-agi. Ayen yeḍran yid-neɣ d tawakksa n yiseɣ, ayen yeḍran yid-neɣ d tawakksa n wazal, la souveraineté, ssiyada lwaṭaniya, lukan yeqqim ccɛeb neɣ timeṭṭit teṭṭef deg timmanit-ines, il s'est affiché en tant qu'Algérien ṣṣeḥ, tesseqdec la mentalité algérienne authentique, المرجعيات الفكرية الجزائرية الضاربة بأطنابها في التاريخ. Iga ad yefhem s taɛrabt neɣ s teqbaylit-nneɣ taqburt, iɛacen yakan deg tmurt-agi, yesɛeddan acḥal d acengu, ur teɣli ara, ass-agi ur ɣ-d-iḍerru ara wagi. Ad ǧǧeɣ amkan i yimeddukal-iw, madam tewwi-yaɣ-d taluft-agi n Burǧ Baji Muxtar, ad nehder fell-as s telqay, mkul yiwen ad d-yefk tamuɣli-ines, u ad d-yefk la solution i yettwali amek ara neffeɣ ɣer tafat. Au grand jamais, d lmuḥal, d awezɣi ad nɛemmed i tuksiwin yessan yecban tigad-agi. Tura ad neḥku s leɛqel, s leɛqel, mkul yiwen ayen i d-iɛac, ad d-nini tamuɣli-nneɣ s umata ɣef wayen i iḍerrun deg tmetti tazzayrit, en particulier daxel le secteur de l'éducation, neɣ qiṭaɛ tterbiya, daxel uɣerbaz azzayri, après ad d-nefk tiktiwin-nneɣ amek i nettwali ad neffeɣ ɣer uɣerbaz uzekka. Ad am-ibarek. Tanemmirt-ik, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, Mass Habeṭ, akka awal d-yenna Mass Buɛeqlin, akka lehdur-is d tammant, tameṭṭut taqbaylit zik yellan d tagellidt, yellan d nettat i d aqerruy akk n tmetti, ass yecban ass-a tuɣal tameṭṭut tettwarkeḍ, tettwaḥqer. S tmuɣli-k kan akka imi d aselmad, d acu d tmuɣli-k ɣer tmeṭṭut uqbel ad nekcem ɣer taluft-agi n Burǧ Baǧi Muxtar? Tanemmirt a Massa, uqbel ad d-rreɣ i tririt n yiseqsiyen-nnem, ad d-iniɣ kan ɣef wayen i yeḍran akka di Burǧ Baǧi Muxtar, nesḥassef mliḥ, nḥuss-as mliḥ, iqerḥ-aɣ lḥal mliḥ wayen i d-yeḍran akka, yerna nella am wakken aṭas i d-nsuɣ, aṭas i d-nɛeggeḍ uqbel ad d-yeḍru wannect-agi. Lukan i d-nesmuzgut i teɣriwin surtout i d-ixeddem le CNAPEST acḥal aya, talfi jamais ad naweḍ ass-agi s ayen i d-yeḍran akkagi di Burǧ Baǧi Muxtar. Tameṭṭut ass-agi, au lieu zik-nni déjà mi d-neqqar belli jehlen lɛibad, azal-is meqqer di tmetti. Mi ass-agi zeɛma imi neḥseb iman-nneɣ belli aql-aɣ nelḥa, nelḥa aṭas, nufa-d belli tameṭṭut-nni ass-agi nerkeḍ-itt akter. Zik tameṭṭut d leɛnaya. Zik ma d-naf irgazen ttnaɣen, ma d-tḍegger tafunart-ines, ad yeḥbes umennuɣ. Azal n tmeṭṭut iruḥ-aɣ. Daɣen i tameṭṭut ad rnuɣ, ass-agi ur telɛib ara ddur-is. Ass-agi mazal-itt ula d nettat ur d-tenni ara awal-is. Ɣas akkagi ad tt-id-naf d taxeddamt, ɣas akkagi ad tt-id-naf daxel uɣerbaz ad tesɣaray, ad d-tesker lǧil uzekka d tameṭṭut neɣ d argaz, mi ass-agi awal-is n ṣṣeḥ mazal ur t-id-tenni ara. Nettḥawat aṭas, xaṣṣatan tiselmadin i yellan deg iɣerbazen ass-agi, ur ilaq ara ad tteffrent. Llant kra n temsal ur ilaq ara ad tent-neffer, ur ilaq ara ad nessusem, axaṭer ma yella tasusmi d aɣizi i uẓekka i wayen nesɛa d azamul. Ma yella nehder-d ɣef lḥurma, nehder-d ɣef liḥtiram, nehder-d yiwen ur ilaq ara ad yettwarkeḍ, belli iɛqel belli d tasusmi-nni nessusem. Ma yella ass-agi tameṭṭut tessusem, alors teffeɣ-d ɣer tizi anga ad d-tini, anga ara d-tehder ayen tt-iqerḥen, tuɣal tessusem, tgugem, terra iman-is. Nekkini ɣer ɣur-i belli même nettat tettekki di tririt n tekmamt i yiman-is. Alors que nekkni daymen neqqar di syndicat, tura ad d-ddmeḍ di le CNAPEST, awufan ya Rebbi. Ur d-nettaf ara d irgazen kan ara yilin, que ce soit di lbiru national, neɣ di lbiru de wilaya, neɣ deg uɣerbaz. Deg uɣerbaz, ad nettnadi, tura irgazen mačči aṭas i yellan deg uɣerbaz. Lukan ad ddmeḍ ass-agi le pourcentage i yellan d'enseignantes au sein des établissements, ad tafeḍ belli le pourcentage, plus de 80% d tilawin i yellan. D tidet, d tilawin i aṭas. D tilawin i aṭas, alors que ur t-id-nufi ara, annect-agi ur t-id-nufi ara belli ɣas annar umennuɣ, ur t-id-nufi ara belli tameṭṭut-nni ass-agi ad tettnaɣ. Wagi lmeɛna-is mačči belli ulac tilawin yettnaɣen, walakin mačči s ṭṭaqa i ilaqen, mačči s ṭṭaqa i ilaqen. Llant tlawin yettnaɣen ass-agi yid-neɣ, mais mačči s ṭṭaqa i ilaqen. U tanemmirt. Tanemmirt. Akka d awal s wazal-is Ccix Buɛeqlin, ad d-tal fell-ak Dihya Merzuq srid, ad k-teqqar d ccix-iw di le primaire, ur ẓriɣ ama tecfiḍ-as. La sferḥeɣ akk yes-wen, kunwi d asirem-nneɣ. Tudert-nneɣ, mi ara ken-nwali teǧǧuǧgem. Ncallah. Afellaḥ ma yezreɛ yessaram ad yeǧǧuǧeg yiger-ines, ad ǧǧuǧgent ttjur-ines, ad d-teggel lfakya-ines. Ccix mi ara d-yesker ilmeẓyen d telmeẓyin, irgazen d tulawin, lferḥ-nneɣ d kunwi. Akka d tidet. Asirem-nneɣ d kunwi, ma d-nehder akka tura s uɣilif, ɛla xaṭer ur nebɣi ara ad d-ɣelqent fell-awen tewwura de l'avenir, lmusteqbel, ur ssineɣ s tmaziɣt amek ad d-iniɣ massa, amek ad d-tiniḍ l'avenir. Imal. Imal. Neqqar s teqbaylit, akini simmal ar deffir, par exemple. Ur nebɣi ara ad d-qeflent fell-awen tiggura n yimal. Akka. Après ad nuɣal s telqay ɣer wawal-agi-na, ad t-id-nini s telqay. Efk-as awal i Ccix Muḥemmed. Uqbel kan ad s-fkeɣ awal i Ccix Muḥemmed, cwiya iman ad teqqar Mass Ḥmed, ilaq d kečč ara yuɣalen d aselway ɣef tmurt-nneɣ. Ḥawlen-ak waqila teqqareḍ-iyi-d si ṣṣbeḥ d afellaḥ, atan tuɣal d aselway. Nekk d afellaḥ kan, ala. Cukkeɣ wagi d ddaw tmurt kan. D awdrar, d awdrar. Seg Warzan alma d Tacebbubt Uqerru. Allah ibarek. Ama deg ttxamim-inu, ama deg tudert n yiwen yal ass, ama deg lebɣi-inu, ama deg usirem-inu. Akka. Ur bɣiɣ, ṛṛuḥ icudd s akali. D awdrar, ur icudd ṛṛuḥ-iw ar wakali. Akka, steɛṛfeɣ. Ur nugad ara s-yes, tura ad nkemmel daɣen ɣef udrar par rapport à Lknapest. L'Algérianité. Tixri Lknapest d tadra. Ccɣel nniḍen d adrar. Lknapest d adrar. Maydi Ɛebbas, azul i Mass Habeṭ Bubekar sɣur Mehdi Ɛebbas. Tanemmirt-nsen, s lferḥ d ameqqran ma s-waliɣ belli ayen yezreɛ yemɣi. Akka, d tidet. Ad d-uɣaleɣ, akka tenniḍ, ɣer Mass Tawdiyat Muḥemmed. Mass Tawdiyat Muḥemmed, ssneɣ-t yakan d agerruj n tmaziɣt, iɛawen-iyi-d tazwara-nni kan mi ldiɣ la chaîne, yefka-yi-d afud d ameqqran, yenna-k aql-aɣ yid-m, yenna-k leqdic azedgan i txeddmeḍ, aṭas n tmucuha i d-yiwi, aṭas n yinzan. Ad k-snemmreɣ aṭas, Muḥemmed. D agerruj deg-k, Mass Muḥemmed. Umneɣ s timmeɣnest-nni-inek asmi walaɣ ayen txeddmeḍ, d wayen i yi-temliḍ, d wamek i yi-d-tesbeɣseḍ, umneɣ akka s timmeɣnest, même Lknapest. D acu-t wawal i tebɣiḍ ad d-tefkeḍ kečč, a Muḥemmed? Tazwara, akken i n-imeddukal-agi-inu, nesḥassef, nesḥassef d ameqqran ɣef wayen yeḍran deg Burǧ Baǧi Muxtar. Imi ayen yeḍran mačči d ayen iqebbel leɛqel. D ttɛeddiya meqqren i d-yeḍran ɣef 2 n ṣṣbeḥ almi d 4 n ṣṣbeḥ, 2 n tsaɛtin, tesɛa n tnelmadin uɣent tamḥeqranit, yiwen ur d-igir iman-is. Donc, c'est une aberration, yeɛni, ayen yeḍran. Ɣef waya, taluft-agi n Burǧ Baǧi Muxtar, nekkni ɣur-neɣ nettwali d akken d taluft, d timiqit kan i d-ifaḍ lkas, imi ḍrant-d yakan ttɛeddiyat nniḍen. Teḍra déjà anida taselmadt tettwajifla deg Tizi Uzzu, tjifl-itt tpulis daxel l'enceinte de la direction de l'éducation n Tizi Uzzu, tanmehla n ttrebga n Tizi Uzzu. Teḍra-d anida aṭas n yimawlan i yetɛeddan ɣef yiselmaden deg waṭas n lwilayat, gar-asen deg Ɛennaba, ussan iɛeddan kan. Teḍra-d tɛeddiya ussan-agi kan, juste après tagi n Burǧ Baǧi Muxtar deg Beskra, donc taluft mačči d tin isehlen, mačči f ayen ɣef nessusem, i yeqqar Lwennas Meɛtub, yeqqar win iɛemmden, win isdergen iman-is di tizi n leḥris iɛemmed neɣ yettekka. Ihi aselmad ara yessusmen ɣef temsal yecban tigi, ad d-iniɣ kan d akken iɛemmed neɣ yettekka, ur yestahel ara le statut n ustadiya, n uselmed. Donc, aselmad ur nḥuss ara i tyita n lmus-nni yentan deg yessetma-tneɣ, deg tselmadin-agi, mačči d aselmad ɣur-neɣ. Aselmad neɣ axeddam en général n ttrebga ur nḥuss ara s wayen yeḍran d tselmadin-agi, ur yesɛi ara amḍiq gar-aneɣ. Ihi, ɣas akken les lois n tmurt banent deg ccɣel-agi, ma d-nbedd kan l'article 30 de l'ordonnance 03-06 i d-yeqqaren d akken ddula d nettat ara idifundin ixeddamen deg umkan ixeddim, wa d nettat ara idafɛen fell-asen zdat n teɣdemt ma yella kra i d-yeḍran yid-sen. Nekkni ar tura ur nwala wara aneɣlaf n ttrebga neɣ tanmehla n ttrebga n Burǧ Baǧi Muxtar neɣ n Adrar en général, ar tura ur d-ḥerken ara i wakken ad bedden mgal wid ixemmen ccɣel-agi ur nlaq ara. Tagi d tamezwarut. Ma nruḥ ɣer l'article 37 de l'ordonnance 03-06, toujours i d-ihedren ɣef le statut général de la fonction publique, l'article 37 yeqqar d akken axeddam yesɛa azref ad yeqdec u ad yexdem deg les conditions ara iḍemnen la dignité-ines, nnif-ines, u ara iḍemnen la santé-ines, ama l'intégrité morale neɣ l'intégrité physique. Ihi, ttɛeddiya yeḍran, mačči kan d ttɛeddiya ɣef tselmadin en tant que personne, d acu kan nezmer ad nini d ttɛeddiya ɣef le savoir, ɣef tussna, ɣef tmussni en général. Asma yaweḍ ccix, yettwakkes fell-as sser daxel n uxxam-is, à l'enceinte n logement de fonction, d ayen iɛeddan akk tilas. Donc, nesḥassef mliḥ, mliḥ. U ɣef waya, nekkni s umalu n CNAPEST nger tiɣri i yiselmaden, i wakken azekka ad ḥebsen ɣef uxeddim. Axaṭer c'est le minimum i nezmer ad nexdem. Ad neḥbes, u ad nsuɣ, u ad nini belli ayen yeḍran akka d lbaṭel. Ayen yeḍran akka ur t-neqbil ara, ur t-neqbel ara, alukan ad d-tekk ddunit i yiggwas kan. Donc, azekka ad ilint temliliyin zdat n tmahlin n ttrebga en général ɣer l'échelle nationale. Nekkni deg Tubiret, en tant que bureau de wilaya neɣ aseqqamu n CNAPEST n Tubiret, n ugezdu n Tubiret, nessawel-d i wakken ad yili uḥbas uxeddim azekka, ɣas llan les examens, ɣas yella le bac blanc, d acu kan, yezwar nnif ɣef uxeddim. Ma ulac nnif, ulac ixeddim, ur yezmir ad yili uxeddim ma ulac nnif. Donc, ad yili le sit-in ara yilin zdat l'éducation, la direction de l'éducation n Bouira n Tubiret ɣef 10. Nessaram ad d-asen iselmaden s waṭas. Nessaram ad d-asen ixeddamen n ttrebga s waṭas. Awah Rebbi, même ula d timetti ad d-ger tiɣri-ines, u ad d-ger afus-is, u ad d-yini awal-is, imi nekkni s ttrebga en général, s secteur éducation, nekkni d timetti s timmad-is. Ulac axxam ur nesɛi wara aqrur yeqqaren neɣ taqcict yeqqaren. Ulac axxam ur nesɛi wara axeddam ixeddmen daxel secteur éducation. Donc, nekkni d timetti akken ma tella, ɣef wayagi tamsalt teɛna-yaɣ akkit. Awal ahat ad iḍul ɣef ttɛeddi-agi, maca yewweḍ-d wass, i wakken ad nini basta, i wakken ad nini stop, ad nini barka i tmeḥqranit-agi, barka i wayen yeḍran d iselmaden. Aselmad yuklal leqder, yuklal lḥerma, yuklal ad iɛic u ad yidir dans des conditions favorables, yuklal ad yefk, ad yexdem ayen ara d-yuɣalen s lmenfaɛa tameqqrant ɣer warrac, ɣer inelmaden-nneɣ en général, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef wawalen-agi ibaḥanen. Ad k-d-rreɣ awal a Mass Buɛeqlin. D acu tzemreḍ ad d-ternuḍ akka deg wayen d-yenna Mass Tawdiyat? Tanemmirt-inem, akken i yettwabda awal gma-tneɣ Bubekar ɣef taluft-agi n Burǧ Baǧi Muxtar. Ikemmel-d gma-tneɣ Muḥemmed ɣef le même sujet. Rayḥ ad d-rnuɣ tamuɣli-inu fell-as. Ad iyi-tessurfem, anda i ilaq ad hedreɣ s trumit s trumit, anda i ilaq ad t-id-iniɣ s taɛrabt s taɛrabt, xaṭer llan i ilaq ad t-fehmen mliḥ. Mi d-qqareɣ nekkini Lezzayer tazdayrit, mi d-nniɣ bɣiɣ ad yekcem unamek-nneɣ aqbayli, tanaṣlit-nneɣ, quand je dis taqbaylit, je veux dire algérianisme, lǧazairiyaniya. Lukan i nessekcem ar daxel n les institutions tamuɣli-nneɣ i s nettidir yakan yal ass, d azdayri anda yebɣu yili, ama deg Lɣazawat, ama deg Burǧ Baǧi Muxtar, ama deg Umm Ṭbul neɣ deg Ṭṭaref, ama deg Jrejra, ama deg Luras, ama deg tmurt n Lwaresnis, mi teqqarem Lwancris s tmeḥqranit, Lwaresnis, ur t-id-qqareḍ ara Lwancris. Lwaresnis. D adrar isem-is Waresnis, yeɛni ulac ayen yellan sennig-s. D tamnaḍt i izedɣen watmaten-nneɣ n Ccenwa yakk d watmaten-nneɣ n Waṭlas. Imi qqaren Lwaresnis, akken ma llan d yiwen n ttxamim i ttxemmimen, d yiwet n tudert i ttidiren, d yiwen n leḥsab i ḥettben. Ttḥezziben akk i nnif-nsen, ttḥezziben akk i tmeddurt-nsen, xeddmen akk azal i tudert-nsen, deg tɣawsa tamecṭuḥt arma d tameqqrant. Wagi mi qqaren la dignité humaine, karamat l-insan. Azdayri anda yebɣu yili, yettqadar iman-is. Ur iḥemmel ad yaweḍ, ur iḥemmel ad t-id-awḍen. Ur iḥemmel ad yetɛeddi, ur iḥemmel ad tɛeddin fell-as. Ur iḥemmel ad iwet, ur iḥemmel ad yettwet. Alors que ayen yeḍran deg tmurt n Burǧ Baǧi Muxtar, d ayen ur nqebbel ara. Yettwakkes sser dayen. Ttwaɛefsen ifergan dagina, anwa ara sxelḍeɣ? Tout le monde est coupable. Akk wigad yettekkin di tmetti tazzayrit deg taluft-agi, mutalasit. Mutalasit ɣer Rebbi, mutalasit ɣer tmetti, mutalasit deg umezruy. Ad aɣ-d-yerjem umezruy ma neqbel tigad-agi. Mutalasit ɣer udabu-agi neɣ amesbaṭli i d aɣ-iḥekmen, kemmini teqqareḍ kerheɣ tasertit, tout est politique. Ayen ur d-nekcim ara. Taɣawsa ur d-yekcim ara politique messuset. Ɛla xaṭer akken yeqqar gma-tneɣ Dda Lmulud At Mɛemmer, fell-as yeɛfu Rebbi, tasertit mu tt-texdem ara k-texdem. Nekkni neǧǧa tasertit ur tt-nexdim ara, mi d aɣ-texdem, Tura ad nehder ɣef le volet syndical, purement syndical, ɣef Badji Mextar, ayɣer i s-ḍelmeɣ adabu. Tebɛet mliḥ a lmacayex, tebɛet mliḥ. Ay iselmaden, ay inemhalen, ay imawlan, ay arrac yeqqaren, ay arraw-nneɣ. Zik-nni ccix, akken i d-yenna gma-tneɣ Bubker, la composante humaine daxel lmuassasat, daxel les établissements, neɣ التركيبة الاجتماعية, tella d irgazen à majorité écrasante. Tuɣal tekcem-d weltma-tneɣ ɣer daxel l'établissement, tura tuɣal la majorité d nutenti. Allah ibarek, d ayen i nebɣa. Mi ara d-nini l'évolution sociale, neɣ التطور الاجتماعي, neɣ anerni n tmetti, ur yezmir ara ad yennerni mebla snat tgejda-ines, à savoir argaz yakk d tmeṭṭut. Ur nesɛi ara lmuckil deg wannect-agi. Mais la manière i d aɣ-sellḥan udabu-agi yebɣan ad yexdem la perversion de la société. S taɛrabt wigad yebɣan ad fehmen, تمييع المجتمع الجزائري وسلخه عن أصالته. S teqbaylit, wigad-agi d igad yebɣan ad kksen fell-aneɣ aglim, ad kksen taglimt. D acu-tt? Zik llant ttaɛyinat n lasatida, taɛyinat wilaiya. Akken yebɣu yili lḥal, asmi ara yili l'affectation daxel n temnaḍt i tzedɣeḍ, tilufa am tigad ur ttḍerrunt ara. Ad truḥ txeddamt ad texdem umkan uxeddim-ines, ad d-tuɣal ad tnes s axxam-is, ad truḥ deg lḥerma d sser d lisan, ad d-tuɣal deg lḥerma d sser d lisan. Deg nnif-is, deg nnif imawlan-is, deg nnif n la sphère neɣ lḥaḍina lijtimaɛiyya-nni i yettidir akka. Asmi i yuɣalen ssufɣen-aɣ-d ttaɛyin waṭani. Ad truḥ tcixet syagi deg temnaḍt-agi neɣ n Iwaquren, neɣ n At Ḥemmad, neɣ n Gilyiten, neɣ n Yimceddalen, neɣ n Ccerfa, neɣ n Tqerbuzt, neɣ n Tubiret s umata, ad truḥ ad tesɣer deg Ṭṭaref, neɣ ad truḥ ad tesɣer deg Tamenrast. Yadra tamurt-agi tezmer i warraw-is neɣ ala? Yadra thegga-yasen-d kra n la prise en charge neɣ ulac? Bien que leqwanen, akken d am-d-yezwar Ccix Muḥemmed, d lɛebd yessnen deg lecɣalat-agi-na, lqanun yeqqar-d deg la 126-2016, 116 plutôt, la 126 a Muḥemmed, 126-2016. Ayen yeɛnan الابتدائيات. Ay, 126-2016. Yeqqar-d texto belli likul ur ileddi ara alma yesɛa السكنات الوظيفية. Tagi d yiwet. Yeqqar-d lqanun tayemmat tesɛa lḥeqq mi ara tessuṭuḍ mmi-s, l'allaitement neɣ الرضاعة, tesɛa lḥeqq 2 swayeɛ deg wass ad truḥ ad tessuṭuḍ mmi-s. D acu i d-nefhem dagi? Dagi ad nefhem lmeɛna-s tameṭṭut-nni taxeddamt, du point de vue de la loi, il est pris en charge. معناتها رايحة تسكن في مكان العمل. مادام عطالها المشرع ساعتين تروح ترضع وليدها. Yefka-yas uzref. Yefka-yas neɣ lqanun neɣ uzref ad truḥ ad tessuṭṭeḍ mmi-s 2 swayeɛ, lmeɛna-s mkul rbeɛ n ssaɛa, mkul nefs n ssaɛa ad truḥ ad tessuṭṭeḍ mmi-s, dagi ad nefhem belli tanezduɣt-ines attan deg umkan i txeddem. Akka neɣ ala? Par contre, adabu amesbaṭli, d acu i ixeddem deg le volet-agi, السكنات الوظيفية? Ad iruḥ ad yebnu daxel n likul neɣ daxel uɣerbaz yiwen ulojman neɣ sin, destiné i directeur, i unemhal n likul, ma d lecyux ur ttalasen ara, bien que deg lqanun yella uzref-nsen. Après, décréter-aɣ-d la loi, تعيين الأستاذات، تعيين وطني. Ad truḥ yiwet deg ccerq alamma d lɣerb, deg ugafa alamma d anẓul n tmurt, sur 2000, 3000 kilomètres à savoir, ur tesɛi ara aucune prise en charge d ayen d-yeḍran da. Aywa, d ayen d-yeḍran deg taluft-agi n Lburj Baǧi Mextar. Asmi wwḍent ɣer dinna, ur d-teḍri ara fortuitement, mačči kan akka teɣli deg yigenni ar lqaɛa. Wagi d ccɣel yellan prémédité. Kter n useggas ayagi i ḍerrunt les provocations ɣef tcixtin-agi, ur d-iḥerrek la anemhal n likul-nni n uɣerbaz-nni, wala anemhal n lwilaya n Adrar akken ma tella, win neqqar le DE. Bien que ticixtin-agi ketbent, ccetkant, ssawḍent ma almi d as-nnant ad d-awim axeddam ad yettɛassa deg, ad nettxelliṣ deg idrimen-nteɣ. Rien que pour se sentir en sécurité. Walakin adabu amesbaṭli d wigad yettewwiren daxel n les sphères-ines, ceux qui s'autoproclament de responsables deg tmurt-agi-na, ttwalasen, nettalas-asen. Nettalas-asen ass-a, azekka, ddunit, laxert, ma tenger ddunit, ad tt-yettɛawad ad d-uɣal une réincarnation, nettalas-asen. Ur d-yeḍri ara baṭel, alammi d-yeḍra leɛǧeb-agi. Donc, c'est une provocation continue. Ad nexdem la transposition, isqaṭ. Ccɣel-agi yeḍra-yaɣ-d deg Bwira yakan, ur t-id-yenni ara Muḥemmed, kan t-id-yenni clair et net. Usant-d tselmadin ar ɣur-nneɣ, ar dagi ɣer Bwira, usant-d deg Ɣilizan, usant-d deg Cclef, usant-d deg Tisemsilt, usant-d deg Nnɛama, usant-d deg Tbessa, usant-d de partout de l'Algérie. Ruḥent msakit xeddment, tleḥqent azref-nsent ad xedment, madam ulac la prise en charge, d acu i d-yeḍran? D acu i d-yeḍran yid-sent? Yuɣal wagi, c'est un facteur de pression et de provocation. Ssawḍen dagi deg Lbwira, alammi i d aɣ-d-ssufɣen ticixtin hors wilaya, zedɣent deg yiwen n lycée, yessufeɣ-itent-id le directeur deg yiḍ, ruḥent ad cetkint ar le directeur de l'académie. Win iruḥen akken, Ccix Buziyan. Atan tura d netta i d lmudir deg Ɛin Defla, leɛmer i d-nniɣ d lmes'ul. Ur bɣiɣ ara d-iniɣ awal i d-nniɣ tura, c'est un peu péjoratif. Ur t-id-qqareɣ ara, walakin leɛmer yelli d lmes'ul. Ruḥent cetkant-as, d acu i sent-d-yerra? Yenna-yasent: vous êtes salariées, ruḥ ad teṭṭsemt deg lḥemmam neɣ deg llutil. Rriɣ-as s wawal, ketbeɣ-as sur Facebook, nniɣ-as: ma d argaz i yella wagi, ad t-yini i yemma-s, neɣ i tmeṭṭut-is, neɣ i weltma-s, neɣ i yelli-s, ma d argaz. Walakin daɣen dagi anwa s-ḍelmeɣ? Ad s-ḍelmeɣ imawlan. Imawlan. Ula d ccer d amɛic. Ad ččeɣ wajdim, ad ččeɣ wacnaf, ad ččeɣ waḥrir, ad kseɣ deg lexla. Amek i sen-qqaren, am uɣersiw-nni i teqqarem akken deg tmaziɣt, mais jamais de la vie ad semḥeɣ deg la dignité-inu. Au grand jamais. Ad fkeɣ yelli, wi tt-yilan, ur tt-nelli deg syagi, deg temnaḍt n Bwira, ad truḥ ad texdem deg Ṭṭaref, neɣ ad truḥ ad texdem deg Burǧ Baǧi Muxtar, ur iban wi tt-yilan, avec une société imi ɛerqent lǧerrat, imi ruḥen les repères. Mi d-nniɣ pervertir la société, meɛnatha adabu-agi iɛewwel akk s wayen yesɛa, s uɣerbaz yesɛa, ad d-naweḍ ɣer uɣerbaz-agi. Ad d-naweḍ ɣer uɣerbaz-agi, ad nefk tiwin ɣef uɣerbaz-nneɣ, amek i t-nettwali, amek i nettwali iselmaden, inemhalen, inelmaden, imawlan. Kulci ad t-id-nini, akked les programmes conçus pour déclencher daɣen icen dar yecgen tizdayrit-nneɣ. Ur neɣliḍ ara mi d-nenna belli il y a tentative de perversion. Ula d imawlan ara iruḥen ad ceggɛen yessi-tsen deg lḥala yecban tagi, ur steqsayen ara, fkan afus. Lecyux i ixeddmen daxel n likulat-nni yakan, akken ma llan, ma d-yeḍru yiwen n lbaṭel am wagi, leqwanen gar lqanun-nneɣ, gar tirsana lqanuniya, l'arsenal juridique i nesɛa, yakk d le vécu quotidien neɣ d wayen i nettidir yal ass deg myal amkan, ça fait deux. Un fossé d ayen yellan gar igenni d lqaɛ. Ma yella lqanun yeḍmen kullec, akk lqenbal ma d nutenti d la 0306, d la 290, d la 1190, d la 315 2008, akken ma llant ḍemnent tudert ifazen yufraren i ixeddamen daxel l'enceinte deg umkan i ixeddmen, walakin asmi ara d-naweḍ ɣer la réalité blessante, nettɛici le marasme. Nniɣ-d sḍelmeɣ lecyux dagi-na, parce que ḍrant-aɣ-d waḥed deg tlata les établissements i d-ssufɣen ticixtin-agi yesɛan teɛyin lwilai. Lecyux ad tafeḍ txeddem gar 50, 40, 60 deg imeddukal-ines, gar tcixtin d lecyux, yiwen ur d-ineṭṭeq ara, ur d-yeqqar ara buh. Yettwakkes, yettwakkes sser. Yettwakkes sser. Donc, nekk ar ɣur-i ccix ara yessusmen daxel n likul ɣef ttaɛdiya, ɣef umeddakel-ines, ɣef le collègue, qu'il soit d argaz neɣ d tameṭṭut, yessusem, ur yuklal ara le titre n ccix. Tidet, akka yeɛfu Rebbi. Imawlan neɣ ababat ara iceggɛen yelli-s, ur yeẓri d acu n teswiɛt neɣ d acu n lḥala ara tt-id-yemmagren deg umkan yecban winna, yettekki deg tukksa n sser-nni. Nekkni en tant que société, akken ma nella, ɛla xaṭer Bac akkenni ad d-terreḍ tamurt ar gar ifassen-ik, il faut qu'il y ait une maturité citoyenne. لابد من نضج اجتماعي. Ilaq ad nili negga deg tmussni, deg tussna, yewwa lmux-nneɣ, neɣ akken yewwa nekkni neqqar. Qqareɣ ara yewwa. Yewwa lmux-nneɣ. Ad nessiweḍ, ad nessers timsal deg imukan-nsent, bac akken ad nerr tamurt-agi ɣer yifassen-nneɣ, ad nettekki deg-s. Ad nettekki deg uxeddim de la décision, bac akkenni ur aɣ-tetteffeɣ ara tudert-nneɣ afus, ur aɣ-d-ḍerrunt ara tigad-agi. Donc, azekka deg lehna, akken i d-yessawel akka Muḥemmed, rayeḥ-asen-d-nini. Rayeḥ-asen-d-nini ayen nettxemmim, as-d-sellen akken ma llan. Tout le monde est coupable et tout le monde est redevable. Muttalasit akk, ad d-nerr azref-nneɣ, ad d-nerr tamurt-nneɣ ɣer yifassen-nneɣ, quitte ad teglu s leɛmur-nneɣ. Neɣ mulac, ur nuklal ara. Ur nuklal ara, ad ɣ-d-yerẓem umezruy. Akka, d tidet. Tanemmirt-ik, a Mass Buɛeqlin. Ǧilali Xalifi, iqerreḥ uddu ḥunnu fell-awen, dommage ulac-ik gar-aneɣ ass-agi, a Xalif, Ḥakima Liberté, nettmeslay ɣef taluft uxeṣṣar d-yeḍran akked tselmadin neɣ ticixtin n Burǧ Baǧi, Muxtar, wiyaḍ nniḍen, walaɣ akk iwenniten-nwen, meɛna semḥet-iyi, ttilin Ɛli, ttalin, plutôt, Ɛli Ben, salam ɛlikum, wa ɛlikum salam. Cwiya Iman, wallah, awal-ik d tamment a ccix-iw, atan tefreḥ akk yes-wen, tenna-k salam ccix, habbaṭ ɣef ccix Muḥemmed. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad uɣaleɣ ɣer Mass Habbaṭ. Mass Habbaṭ, amek ara tḥesbeḍ aselmad azekka ara iruḥen ad yesselmed, ur d-yettarra ara tiɣri i lbaṭel-agi, i tukksa n sser-agi d-yeḍran ass yecban ass-agi di Burǧ Baǧi Muxtar? Tanemmirt a Massa, d aseqsi s wazal-is. Ccix Ḥmed yečča-t wul-is aṭas. Akka, d tidet. Akken i ɣ-yečča akk nekni wulawen-nneɣ, ma yella win ur di temsal am tigad-agi akk, tudert-nneɣ n yal ass, ma yella ur k-id-yečči ara nnif ɣef lmenker i iḍerrun i nettɛici kul ass. D tidet. Kul ass. Kul mi ara nruḥ s iɣerbazen, ur d-neqqar ara lxedma, axaṭer aselmad mačči d axeddim i ixeddem. Aselmad yesɛa d acu yettekki d lefnar n tmetti. D netta ara imudden, netta ara imudden i tmetti kan tafat. Ad yesken iberdan. Donc, ma d-naf iselmaden ass-agi, icebbi Rebbi, ɣas akkenni zik-nni, aselmad n zik-nni, ilɛeb ddur-is. Ilɛeb ddur-is akken i ilaq. Mi ass-a, dayma s-d-ɛiwdeɣ, aql-aɣ di teswiɛt, les moyens i yellan ass-agi, les moyens technologiques, amek ad nesseqsay, amek ad nleqqam tamusni, ur ten-nessexdam ara. Ad d-naf belli amek i nettɛici deg iɣerbazen ass-agi, surtout aɣerbaz amenzu. Ad d-tekkiɣ mliḥ ayɣer aɣerbaz amenzu. D netta i d lsas, kul lḥaǧa tesɛa lsas. Lsas n uselmed d aɣerbaz amenzu. Ur yesɛi d acu ara yexdem uɣerbaz alemmas, wala tasnawit, ma yella aɣerbaz amenzu ur s-nefki ara, xaṭer ccix, mačči ad nesselmed arrac-nneɣ, neɣ tiḥdayin-nneɣ, ad sent-nesselmed amek ara yeḥseb, amek ara yekteb, mačči d wagi d ccix. Neɣleḍ leḥsab ixeddmen belli ass-agi, surtout tamusni n wass-agi, aqcic, tamusni teqreb ar ɣur-s. Ad iruḥ ar l'internet ad d-yawi tamusni. Mais bac ad d-yawi, amek i s-qqaren, les valeurs. Les valeurs-nni i nesɛa yakan, déjà, zik-nni, ruḥent-aɣ. Yessaɣ d tirrugza. Ruḥent-aɣ ass-agi. Yessaɣ d tirrugza. Ma yella ass-agi, aqcic yeqqar-d deg uselmad-ines, aqcic yeqqar-d deg-s. Ma yella ass-agi nekkini ur ttwaqadreɣ ara, yettwali-yi uqcic-nni ur ttwaqadreɣ ara, ad yeḥfeḍ belli ulac leqder. Ulac leqder, d tidet. Ma yella ass-agi nekkini ttuhaneɣ, yettwali uqcic-nni yeḥfeḍ seg-i belli ttuhaneɣ, ad yeddem lihana, ur yetteddem ara nnif. Ma yella yufa-yi-d beddeɣ, ass-agi beddeɣ ɣef izerfan-inu, daymen ɛusseɣ tilisa-inu, lḥerma n likul d lḥerma-nneɣ yakk. Ilaq ad ẓren lɛibad belli lḥerma-agi, ma yella ur tt-nɛuss ara akken ma nella, axaṭer d aɣerbaz ass-agi, akken i d-nniɣ di tazwara, d netta ara d-imudden lefnar i la société, mačči d le contraire. Tura, ass-agi, yuɣal likul d netta i yettɛassan d acu ara d-yawi, ara s-d-ikecmen si berra, au lieu d netta ara d-imudden ɣer berra. Tigad-agi nettɛic-itent, Awufan ya Rebbi, awufan ya Rebbi, ad naf akk iselmaden-nneɣ, ad sen-nehder akkagi d yiwen n wemdan, ad ẓren belli ahl ṭara, kul yiwen ad yefk aseqsi i yiman-is. D taselmadt neɣ d aselmad, ad fken iseqsiyen i yiman-nsen, ahl ṭara. Leɛbeɣ ddur-iw daxel likul neɣ ur t-lɛibeɣ ara? Xaṭi, ouais. Neɣ ttruḥuɣ kan bac ad xellṣeɣ. Xaṭer ass-agi, madame Assot, neɣ akk les métiers nniḍnin, akk les métiers nniḍnin, ma yella yessexṣer, yezmer ad t-yettuɛawed. Walakin ma nessexṣer nekkni s iselmaden, ur tezmireḍ ara ad tɛiwdeḍ. Ur tezmireḍ ad tɛiwdeḍ lebni, xaṭer nesɛa déjà l'être humain. D nekkni i d lluzin, akk les métiers di ddunit. D nekkni i d lluzin-nsen. Ma nessexṣer di lluzin-nni, ɛqel belli ad d-yeffeɣ ɣer berra. Ad d-yeffeɣ lexṣara-nni, ad d-teffeɣ ɣer berra. I d annect-agi i tettɛici ass-agi tmetti, axaṭer neǧǧa deg izerfan-nneɣ. Ad uɣaleɣ ɣer temsalt n leqwanen ass-agi. Amek i d leqwanen i nxuṣ? Lukan ad nmuqel l'arsenal juridique i yellan di tmurt-nneɣ, lukan ad tmuqleḍ ass-agi acḥal n leqwanen i nesɛa, ad naf acekkar n leqwanen, acekkar n leqwanen. Mais d tteṭbiq-nsen i ixuṣṣen. Nugi ad nṭebbeq, ça veut dire ad newwet bac ad ttuṭebbqen leqwanen-nni i yellan déjà. Lukan i nbedd déjà ɣef leqwanen, yesmekta-yi-d gma Ḥmed ɣef wayen i d-yenna ɣef unemhal i iruḥen syagi, yeɛfes akk, yeɛfes akk leqwanen i yellan. Yeɛfes akk. Walakin nesḥassef aṭas i tsusmi, i tekmamt i rran lɛibad, u xaṣṣaten di ttrebga, rran tikmamin i yiman-nsen mebla ma yeqbel Rebbi. Rebbi ur yeqbil ad terreḍ takmamt i yiman-ik. Alors yefka-yaɣ-d, imi ur aɣ-d-yefka iles. Umi t-id-yefka? Yefka-t-id bac ad t-nessexdem, bac ad d-nini yes, bac ur nessusam ara, mačči d iɛeggunen nekkni. I tanemmirt dagi i sɛiɣ am t-id-iniɣ. Tanemmirt, ini-as Ṭaher Ǧaɛut, hder ad temmteḍ, susem ad temmteḍ, hder temmteḍ, yewwi-d ad nemmeslay, ma yella nessusem ad aɣ-mḥun, yewwi-d ad nemmeslay, kika Ccix Buɛeqlin. Ad uɣaleɣ ɣer Mass Tawdiyat neɣ Mass Muḥemmed. Aṭas ass-agi i yessenqaden akka le syndicat-agi, le CNAPEST. Ahat yeqwa-d wawal fell-as taggara-agi, ma akka tettazzalem kan ɣef udrim. D acu-t wawal-ik ɣef annect-agi? Leɛmer, ak-qqaren leɛmer tuzzlem ɣef ahil neɣ lprogram neɣ ayen inefɛen anelmad, tettazzalem kan ad wen-rnun adrim. D acu-tt tmuɣli-k neɣ tiririt-nni-inek ɣef wayagi? Tura imdanen aṭas i d-qqaren, acu kan, nekkni amennuɣ-nneɣ d amennuɣ ibanen. D'ailleurs, même le slogan n CNAPEST, le slogan-is yeqqar-d amennuɣ, aɣerbaz, citoyenneté. Citoyenneté, donc, ad yili umdan d amdan deg tmurt-agi. Uqbel kan ad rreɣ ɣef usteqsi-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ qbel taluft-agi n Burǧ Baǧi Mextar, imi d taluft, elle est d'actualité. Donc, yuzzel fell-as wawal. Yuzzel fell-as aṭas wawal, u ilaq ad nessebgen kra n temsal. Taluft-agi tessebgen-aɣ-d aṭas n temsal. Tessebgen-d dakken aselmad ur yesɛi ara azal deg tmetti. Lxaṭer lukan yesɛi uselmad azal deg tmetti, ur tettaweḍ ara anida des jeunes ad tɛeddin ɣef tselmadin, anida yeḥḍer ula d lṭufan n ɛamayen, gezmen deg-sen s lmus, yiwen ur d-iḥerk ara. Tagi d tamezwarut. Tessebgen-aɣ temsalt-agi daɣen la politique de recrutement. Donc, ayen i d-ihder Ccix Buɛeqlin, le recrutement national, la liste d'attente nationale, amek ad d-tawiḍ, ur neqqar ara d Izzayriyen akk i nella, yal yiwen ad yexdem deg tmurt-agi, d azref-is, ulac amuckel deg wayagi. D acu kan, ma ad d-tawiḍ yiwen, ad t-id-tawiḍ deg Ɣilizan ɣer Tqerbust, neɣ ad d-tawiḍ yiwen deg Cclef ɣer Mayu, neɣ ad d-tawiḍ yiwen deg Tisemsilt ɣer Lexḍariya. Ilaq ad s-d-ternuḍ les moyens. Ad s-d-ternuḍ anda ara yerr. Ullan. Ad d-ternuḍ anda ara yerr. Mačči d aḍegger kan ad tḍeggreḍ. Mačči t-id-tawiḍ. Mačči t-id-tawiḍ, ad t-id-tawiḍ, ad s-tserrḥeḍ am akken yeɣli-d deg igenni, ur d-yewwiḍ ɣer lqaɛa, ur yeqqim deg igenni. Donc, iqers-d d aqras. D acu ay yeḍran? La liste d'attente nationale, tella l'instruction ministérielle i d-yeqqaren ad weffreḍ les conditions i ilaqen daxel les résidences, daxel les établissements scolaires. D acu kan, aɣerbaz-agi i d-yeḍra temsalt-agi, d l'école, d aɣerbaz amenzu. Donc c'est une école primaire. U nḥa nekkni les écoles primaires mazal qqnent ɣer lbaladiyat. Akken qqaren s teqbaylit, aɛarus ur yezmir iman-is, yerna d ajeɣlal s iri-s. C'est-à-dire, lbaladiya ur tezmir ara i yiman-is, Rran-as les écoles, qqnen-as les écoles ɣur-sen, i ukan tjiri lbaladiya. Acu yezmer ad d-tefk lbaladiya n Uɣbalu, neɣ lbaladiya n Mayu, neɣ lbaladiya n Ṣṣeḥriǧ, neɣ lbaladiya n At Manṣur, neɣ lbaladiya n Gerruma, neɣ lbaladiya n Zberber, neɣ lbaladiya n Mesdur, neɣ lbaladiya n Tagdit, neɣ lbaladiya n Ḥeǧra Zzerga, neɣ lbaladiya n Decmiya, d acu yezmer ad d-tefk i uɣerbaz? D acu i tesɛa wakken ad t-id-tefk? Ur tesɛi d acu i tesɛa. Amek, aɣerbaz am wagi ur yesɛi ara ula d aɛessas. Neẓra iɣerbazen, les écoles primaires dagi, ur sɛin ara iɛessasen. Ur yesɛi ara aɛessas. Anwa i yezmer ad yessiweḍ lexbar d akken ticixtin-agi ttwaḥeqrent? D akken tella ttaɛdiya. Ur ssawḍen ara, ur ssawḍen ara ssiwḍen lexbar. Donc, tagi d aproblème nniḍen. Sbeggen daɣen, ala l'enseignant, l'enseignant est livré à lui-même. Donc, c'est-à-dire, ǧǧet weḥd-s ad iḍebber aqerruy-is. Le DO iruḥen, win ixeddem, win yuɣalen tura ar Ɛin Defla, iniɣ-t-id en pleine réunion. Nexdem la réunion 13 n ssaɛa, le 28 avril, ass n 28 deg yebrir 2019, iniɣ-d nekkini sɛiɣ deg la liste-inu des fonctionnaires. Ur ẓriɣ ara ma yusa-d deg Ǧiǧel neɣ yusa-d ansa nniḍen. Donc, c'est des propos irresponsables. Lhedra am tagi, mačči d lhedra i d-yusan deg yiwen responsable. Lhedra i d-yusan deg yiwen ur sɛin ara akk le sens de responsabilité, ini-k sɛiɣ des fonctionnaires ad yexdem neɣ ad iruḥ. C'est grave, lhedra am tagi. D annect-agi i ɣ-yessawḍen ar tigad-agi. Lukan i tella la prise en charge i uselmad daxel uɣerbaz, ad nẓer iselmaden, dagi kan ɣur-neɣ deg Mayu, iselmaden, ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ, ad s-yini-as lmudir, ilaq ad teffɣeḍ deg l'établissement ɣef 7 n ṣṣbeḥ, ur k-id-ttafen ara warrac teṭṭseḍ. Donc, ɣas tella la journée libre-ines ad yeffeɣ. Les conditions i ttɛicin iselmaden daxel les résidences, ɣas deg Tubiret, ɣas anda nniḍen, ad d-nini c'est des conditions complètement défavorables. Ur tezmireḍ ara, ur yezmir ara ad iɛic uselmad deg uɣerbaz mebla aman. Ur yezmir ara ad iɛic uselmad daxel uɣerbaz mebla trisiti. Ur yezmir ara ad iɛic uselmad ad d-ifk rendement yeqwan i warrac, iǧehden i uqcic, ad yesɣer ayen ilaqen i warrac, ma yella netta yakan ur iɛac ara bien. Ur igin ara bien, ur yečči ara bien. Ur igin bien, ur yečči bien. Est-ce que yeɛni yezmer ad iɛic yiwen deg ccetwa-nni, deg ideflawen-nni, ad iɛic mebla lḥamu? Mebla lḥamu, yerna ad sen-interdit même, interdit ad txedmeḍ les résistances neɣ tiqraɛtin n lgaz. Donc c'est vraiment grave ayen iḍerrun deg le secteur. Il est temps i wakken ad nuɣal, ad d-tuɣal lqima i uselmad, ad d-yuɣal nnif i uselmad en général. Ma yella ur nthella ara deg uselmad, ur nezmir ad nthella deg warrac yeqqaren. U arrac yeqqaren d imal n tmurt, ma yella ur sen-tefkiḍ ara ayen i ilaqen, ma yella ur tefkiḍ ara les conditions i uselmad, aselmad-nni ur yezmir ara ad yefk rendement-ines, u nekkni neḥṣa belli d akken lɛamaliya ttaɛlimiya ttaɛellumiya daymen neqqar-itt-id, tebna ɣef tlata tgejda, aselmad, anelmad yakk d les programmes. Neḥṣa les programmes, asmi truḥ l'éducation civique deg les programmes, i neḥṣa ad yaweḍ wass-agi. Lukan tili l'éducation civique, ur nettaweḍ ara tigad-agi. Lukan nesɣaray les valeurs i yimdanen, ad nemqadar deg way gar-aneɣ d imdanen, ili-k akken tebɣuḍ tiliḍ, xemmem akken tebɣuḍ txemmeḍ, d acu kan, yesdukkel-aɣ ixeddim, yesdukkel-aɣ l'enseignement, yesdukkel-aɣ les valeurs, wameg ur nettaweḍ ara ɣer tigad-agi i d-yewwḍen ass-agi. Donc, widak i d-yeqqaren tura d akken anmalu n CNAPES yekkat kan ɣef tedrimt. Ilaq ad ḥṣun yimdanen, tazwara, aselmad, ɣas yesɛa izen ad t-yessiweḍ i tsuta i d-yettenkaren, ɣas yesɛa un savoir ad t-yetransmiti i yinelmaden, d acu kan, ula d netta d axeddam, yesɛa tawacult, yesɛa dderya, ulac wa ɣ-d-ihedren f dderya, xaṭer nekkni arraw-nneɣ dagi qqaren, ur qqaren ara deg les écoles privées, neɣ deg les écoles spécialisées, neɣ arraw-nneɣ qqaren deg les écoles publiques, tagi ad neḥṣu s-yes. Tis snat, ur yezmir ara uselmad ad d-ifk deg uxeddim-is akken iwata, ma yella les conditions sociales i yettidir, tamɛict-ines ur tessaweḍ ara ɣer le minimum des minimums. U yakan, la CSA, la Confédération des syndicats algériens, ussan iɛeddan texdem une journée d'études daxel le siège n CNAPES deg Alger, i fi d-nehḍer ɣef lqudra cciraiya. Les spécialistes ak qqaren, ur yezmir ad iɛic uxeddam, axeddam en général, mačči kan aselmad, axeddam ur yezmir ad iɛic ma yella ur yessaweḍ ara le SMIC tura ɣer 8 imelyan n centimes. Nekkni iselmaden d-ikecmen d ajdid yettaɣ 3 imelyan. Ilaq ad ḥṣun mliḥ yimdanen acḥal i yettaɣ uselmad. Aselmad ajdid yettaɣ 3 imelyan. Donc, c'est vraiment insignifiant. Donc, ur yezmir ara ad iɛic uselmad s twacult-is, s dderya-ines, ad idiwi, wa ad yekcem deg la recherche, i wakken ad yawi amaynut i yinelmaden-is s 3 imelyan. D lekdeb. Ur neskiddib ara ɣef yiman-nneɣ. Donc, tis snat, aselmad-agi yekkat ɣef izerfan-ines. Mi ara ndévelopper les conditions socio-professionnelles n uselmad, aselmad ad iɛic dans des conditions i ilaqen. D lfayda kan ara d-yuɣalen i warrac. Mačči d netta kan ara yesfaydin, u d lḥeqq-nneɣ, ayen i neṭṭaleb. D lḥeqq-nneɣ, d azref-nneɣ. Ur d-nenni wara fket-aɣ-d, mačči ḥaǧa d azref-nneɣ. Nessutur kan izerfan-nneɣ. Tis tlata, mi ara d-nini aselmad yekkat kan ɣef, ilaq, surtout wigad-agi yeɣran, ma deg la critique deg win ur neɣri wara, ahat maɛlic. Maca ma tekkat deg win yeɣran, ilaq la moindre des choses ad iruḥ ad iɣer le statut n syndicat-nneɣ. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad iruḥ ad iɣer le règlement intérieur n syndicat-nneɣ, wa atan deg le site national cnapest.dz. Ad iruḥ ad iɣer la plateforme de revendication i d-yeffɣen deg uswir wis tlata n syndicat. Donc, yal le congrès ara nexdem, nessufeɣ-d une plateforme de revendication, i meqqar llaiḥa lmeṭlabiya. Llaiḥa lmeṭlabiya tebna ɣef waṭas. Nehder ɣef les programmes, nehder ɣef uselmad, ɣef la vie socio-professionnelle, nehder ɣef lumur yeɛnan la pédagogie, nehder aṭas n temsal. Donc, ur neṭṭalab ara kan, d adabu i ɣ-yerran, mazal-aɣ deg le stade-nni revendicatif. Fayagi d-nniɣ seg lina, le slogan-nneɣ nekkni, école, militantisme et citoyenneté. Aql-aɣ deg umennuɣ. Ur nessaweḍ ara ad nesbedd une école digne de ce nom. Ar tura, ur nessaweḍ ara ad nesbedd aɣerbaz ibedden ɣef yisem-agi, yeɛni yesɛan anamek n yisem-agi, aɣerbaz. Mazal, mazal nebɛed, mazal nebɛed mliḥ, mliḥ. Ɛad ad naweḍ ɣer la citoyenneté. Donc, amennuɣ yettkemmil. Imeɣnasen-nneɣ, les militants-nneɣ n CNAPEST, d'abord, ilaq ad neḥṣu dakken amennuɣ daxel syndicat, c'est un travail bénévole. Yiwen ur yettuxelleṣ ɣef annect-agi. Nettazzal deg leǧwayeb-nneɣ, nernu-ten deg leǧwayeb-nneɣ, neǧǧa tiwaculin-nneɣ, lameɛna numen s umennuɣ-agi, numen dakken win yettnaɣen ɣef tidet yessawaḍ, win yettnaɣen ɣef izerfan-is ad yaweḍ ad d-yawi izerfan-nni-ines, u izerfan ara d-nawi akkagi, d tisutiwin i d-iteddun ara yesfaydin seg-sen. Tagi d tamsalt nniḍen. Daɣen bɣiɣ ad d-rnuɣ, madam nettmeslay ɣef le syndicat, le CNAPEST, ahat les syndicats d-yeffɣen akk ussan iɛeddan contre, ilaq ad ten-nwali ass-agi deg taluft-agi n Berǧ Baǧi Mexṭar. Atan yiwen ur d-ibuji le petit doigt. Donc ur d-qqar ara tura ddu-d yid-neɣ, ddu-d yid-neɣ, nessaweḍ nekkni ɣer la journée de grève azekka, plus des sit-in au niveau des académies. Siwel-d keččini, sixemt des appels, ayons le courage. Tamsalt yeḍran teɛna yal amdan. Mačči kan d axeddam n ttrebga. Teɛna yal amdan, yal azzayri, même deg umaḍal s umata. Donc, c'est des actes barbares qu'on doit condamner tous. Mačči kan d wigad ixeddmen deg l'éducation. Ɣas akken i neqqar-d, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus. Ma nesdukkel akk iɣallen-nneɣ, i wakken ad nennaɣ ɣef temsalt yecban tagi, ad nerr la dignité, ad nerr nnif i tselmadin yettwaḥeqren deg Burǧ Baǧi Mexṭar, ad nerr nnif i tselmadin yettwaḥeqren deg Beskra, deg Lɛali, ass n yiḍelli, ad nerr nnif i tselmadt-nni, yeɛni aseggas-agi neḥṣa aseggas aɣurbiz neɣ l'année scolaire tkumasi s tmeḥqranit deg Wehran, s waḥqar, lwali n Wehran yeḥqer tacixet en plein écran, tekfa s tmeḥqranit deg Burǧ Baǧi Mexṭar. D ayen ur iqebbel leɛqel, donc aql-i sous émotion, yewɛer lḥal. Ur yeqqim ara tura ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, neɣ ur xeddmeɣ ara, neɣ ad nnaɣeɣ, neɣ ad ttnaɣeɣ ara. Yeqqim-d kan ad kecmeɣ ɣer ubrid, amennuɣ iban, lḥeqq iban, win yettnaɣen ɣef tidet, akka i d-tenna Selina, yessaweḍ. Donc, yeḥṛes lḥal. Yeḥṛes lḥal. Lukan d weltma-k neɣ d weltma, d tameṭṭut-ik neɣ d yemma-k neɣ d yelli-k i muḍer akkenni, ur ara d-réagir. Ad teqqil ḥsas-ak, donc ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yerr iman-is deg umkan n tcixtin-nni yettwaḥeqren, amek ad tili. Donc amek-itt liḥala n tnefsit-nsen tura yakan. Ilaq ad neḥṣu s llant tcixtin tid mazal deg sbiṭar n Burǧ Baǧi Mexṭar ar ass-agi. Donc, anwa i sen-d-yerran la confiance bac ad uɣalen ar ixeddim? Ilaq ad neḥṣu arrac-nni n Burǧ Baǧi Mexṭar, l'école numéro 10 deg Burǧ Baǧi Mexṭar, seg ur qqaren ara warrac-nni. Parce que lecyax-nni rewlen-d akk sinna. Tesɛa tselmadin rewlent-d di tesɛa. Ur zmirent ara ad uɣalent ɣer din ad xedment. Donc, akk iselmaden n Burǧ Baǧi Mexṭar, akk iselmaden n Adrar, ass-agi ffɣen deg yiwet n tikli meqqren deg Adrar, c'est du jamais vu. Donc, teɛna-yaɣ akk temsalt. Yal yiwen ilaq ad d-issers lmux-is, ad d-issers leɛqel-is gar ifassen-is, ad iwali mliḥ tamsalt, ad tt-imeyyez mliḥ, mliḥ. U ma yessusem, akka i d-nna Selina, win yessusmen di tizi n leḥris, iɛemmed neɣ yettekka, ad t-id-taweḍ ur kkat a gma yenṭeḍ, Donc, ayen i d-yeḍran, nul n'est à l'abri. Yezmer ad teḍru i nekk, yezmer ad teḍru i kemm, yezmer ad teḍru i wayeḍ, yezmer ad teḍru i wayeḍ. Ayen i d-yeḍran, ur ilaq ara ad nessusem fell-as, lxaṭer ma nessusem, ad d-tqerreb, tagi neqqar nekk dayma yeqqar-it-id aselmad, la dignité n uselmad, c'est une ligne rouge. Donc, كرامة الأستاذ خط أحمر. Donc, d tilist tazeggaɣt. Ma yella tɛedda tilist-nni, ur sɛiḍ acu i d-yeqqimen. Ma truḥ la dignité, ur sɛiḍ acu i d-yeqqimen. Ur d-yeqqim ara ixeddim, ma yella ad waliɣ nekk ameddakel-iw yettwaḥqer. Et le syndicalisme yebna ɣef tlata les principes. Daymen neqqar-it-id anda nruḥ deg iɣerbazen, neqqar-it-id, yebna ɣef tlata les principes. Le principe amezwaru, c'est la solidarité, d tiwizi gar-aneɣ. Ma yella ur ḥusseɣ ara win iḥussen iselmaden n Burǧ Baji Muxtar ass-a, nekk mačči d aselmad. Ur zmireɣ ad iliɣ d aselmad, وفاقد الشيء لا يعطيه. Win ur nesɛi wara ad iḥuss ayen ttḥussun wiyiḍ, labeɛda aselmad, aselmad d lḥaǧa meqqren. D lḥaǧa meqqren, ɣas d nekkni kan ur s-nefki wara lqima. U ilaq aselmad daɣen s timmad-is ilaq ad yeḥṣu s lqima-s daxel n tmetti. Ur nesɛi wara kan d kilu n l'anglais, yeqqar Ccix Ḥmed deg wawal-is, neɣ kilu n mathématiques, neɣ kilu n taɛrabt, neɣ kilu n tmaziɣt, ad twezzɛeḍ, ad tferqeḍ ɣef warrac. Nekkni nettawi les valeurs, on est porteur de valeurs, porteur de projets. Nesɛa izen, nessaweḍ, nesɛa des messages. Yerna l'enseignement mačči kan de la profession, c'est une mission. Nesɛa une mission. It is a mission, akken qqaren s l'anglais. Donc, nezmer ad nini s yal tutlayt, ad nini aselmad yettwaḥqer. الأستاذ يعاني والمسؤول لا يبالي. The Algerian teacher is suffering. Ma d-iniɣ yettsufri, ça veut tout dire. Donc, l'enseignant souffre ass-agi-nni. Ma yella ur neḥṣi wara s la souffrance i yettɛac uselmad, pression, ama d les souffrances-agi, ama d tɛeddiyat-agi, ur nezmir ara ad neddu ɣer zdat, ur tezmir ara tmurt ad teddu ɣer zdat ma yella yettwaḥqer uselmad-ines. Ur yezmir ad teddu tmurt ɣer zdat ma yella le savoir dénigré deg la société, ur yezmir ad teddu tmurt ɣer zdat ma yella tussna ur tebni wara, ur tesɛi wara des bases solides deg la société. Donc, ad d-greɣ tiɣri tikkelt nniḍen i wakken iselmaden, labeɛda wigad n Tubiret, azekka ad ḥebsen ɣef ixeddim. Mačči azekka kan i yellan. Awah a Rebbi, awah a Rebbi, ad tili une réaction spontanée de la part de tout un chacun. Lukan d lebɣi-k ay ul, uma teḍra-d kan, yeḍra-d kan l'acte-nni, ad ḥebsen iselmaden sur place, à l'échelle nationale. Ilaq ad nḥuss s wayen ḥussen iselmaden-agi. Anwa ara sen-d-yerren la confiance deg uxeddim? Anwa ara sen-d-yerren, anwa ten-yessulajin psychologiquement? Yuɛer, ad tili tɛeddiya ɣef nnif n yiwen. D lḥaǧa iweɛren mliḥ mliḥ. Donc, u s zdat, akka i d-nniɣ seg zdat n yiwet n teqrurt yesɛan 2 iseggasen deg leɛmer-is. Twala yemma-s akka gezzem deg-s s lmus. Tanemmirt. Tanemmirt, icerrew-d weksum-iw. Ad kemmleɣ kan deg wawal-ik a Mass Tawdiyat. Qqaren s teqbaylit, win ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif. Cukkeɣ win ara iruḥen azekka ad yexdem, d nnif kan ahat ur yesɛi wara, ɣas ur ilaq ara ad tt-id-nini. Meɛna di tegnatin yecban tigi, dagi tettban tegmat, tigi yettwaɛeddan fell-asent, yezmer ass n wazekka daɣen ad tili d weltma-k, ad tili d yelli-k, yezmer ad tili d tameṭṭut-ik, mu k-id-yeččar nnif ass-agi, amek ara d-tneṭqeḍ azekka, mi ara d-taweḍ ɣer weltma-k, neɣ ad d-taweḍ ɣer yelli-k, neɣ ad d-taweḍ ɣer tmeṭṭut-ik, neɣ ala a Mass Buɛeqlin? Kif yella lḥal a Massa, d ayen yesseḥzanen, yeɛni, nettmenni awah Rebbi nemlal-d bac ad nelqem tamusni akken nehder akka, parce que nekkni d irgazen n tmusni, tamusni, zerriɛ tamusni. Lameɛna ayen i d-nettidir d ayen yesseḥzanen, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nezmir ara ad nessusem. Mi d am-d-nniɣ nekk ad tuciɣ neɣ ad samiɣ ɣer leḥwayeǧ, anida ileqqaq-it akter. Tehḍeḍ ɣef uɣerbaz, tehḍeḍ ɣef le syndicat, le CNAPEST. À savoir, l'école algérienne et le syndicalisme, en particulier le syndicat CNAPEST. المدرسة الجزائرية وتاريخية النقابة neɣ العمل النقابي، وبالخصوص نقابة الكنابست، tura ad ten-id-fkeɣ بالتفصيل. Tebɛet-d mliḥ, ur ttḥerrif ara. Ayen yeǧǧan timetti-nneɣ ass-agi tettɛicin deg ṭṭerf, ayen yeǧǧan timetti-nneɣ ass-agi ɛerqent-as lǧerrat, ɛerqen-as iberdan, d aɣerbaz. Ma tebɣiḍ ad tebnuḍ tamurt yeqwan, err azal i uɣerbaz. Ma tebɣiḍ ad tebnuḍ timetti yeqwan, err azal i uselmad. Nekkni ḥuzneɣ anda leqqaqit. Tura, les plus avertis, الناس الخبراء, يعلمون أن المدرسة الجزائرية لا توظف إلا 20% من إمكاناتها المادية والبشرية. L'école algérienne ne fonctionne qu'à 20% de ses capacités. D acu i ɣ-yeǧǧan akka? Ad wen-d-fkeɣ cwiṭ kan akka usaru deg umezruy ɣef wayen yeɛnan l'école algérienne. Newwi timunent-nneɣ, neɣ l'indépendance en 62, deg 62. Win yellan prévu deg teswiɛt-nni ministre de l'enseignement et de la culture, c'est le feu Mustapha Cherfa, ad t-yerḥem Rebbi. D winna i d-yettwaddmen en tant qu'intellectuel, d amusnaw, c'est l'un des six, neɣ des six historiques, i yeddmen deg l'avion. C'était prévu, d winna i d-ssersen d aneɣlaf n uɣerbaz, yakk d tussna, yakk d yidles. Vu le niveau-ines yesɛa, c'est un moderniste, c'est un stratège, c'est un visionnaire. Walakin wigad i d aɣ-yekksen timunent, ceux qui ont confisqué l'indépendance, ur yeffiɣ ara fell-asen wakken. Ɛewwlen-as i wass-agi ad d-yas. Ɛewwlen ɣef udrar n nnif, ɣef tmurt-agi n nnif, ad ssukken fell-as l'éponge, ad temɛum, ad tɣumm. Kksen-t, limogent arbitrairement, akken i ttwakksen yakk yergazen n nnif d yiseɣ, à l'instar n Ferḥat Ɛebbas, à l'instar n Ben Yusef Ben Xedda, à l'instar n Krim Belqasem, à l'instar n yergazen d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ, inuḍḥen s wulawen-nsen, kksen acengu aṛumi. Kksen Mustapha Cherfa, rran-aɣ-d une idéologie tajdidt importée. La première déclaration i d-yexdem Ben Bella, et le monde entier, Algérie arabe, Algérie arabe, Algérie arabe. D ayen i yeǧǧan aqerruy n Tunes deg teswiɛt-nni, eh ben, la confiscation de l'indépendance, neɣ سلب واستلاب الاستقلال من الجزائريين، زادوا سلبوا منهم الشخصية الجزائريانية. Kksen-asen la personnalité algérianiste, d ayen i d-qqareɣ ass-agi, une société perverte, la perversion de la société. Eh ben, depuis 62, 63, alammi d 2003, 2004, l'école algérienne, acḥal n liṣlaḥat ttarbawiyya i fi tɛedda? Acḥal ineɣlafen, acḥal n les ministres i ibeddlen ɣef le secteur-agi d'éducation? Ad nessukk tiṭ, smuzget-d mliḥ. Neffeɣ deg l'école classique, lmedrasa lklasikiya n 63 i d-ixdem Mustapha Cherfa, werten bayen yellan deg teswiɛt-nni, post-indépendance. Mbeɛd kecmen deg win imi qqaren التعليم الأصلي والشؤون الدينية. Am wakken tamurt d ayen i tt-ilaqen. Sɛid, d acu akk i ɣ-ixuṣṣen mi d-neffeɣ akken i ucengu-nni de la révolution n 7 snin, imenɣi n 7 snin, neɣ tagrawla n 7 snin, ixuṣṣ-aɣ kan ad nels ajellab neɣ ad nerr iqerray-nneɣ ɣer lqebla, nuɣal d aɛraben. C'est ce qui manquait. التعليم الأصلي والشؤون الدينية. Ffɣen syenna, kecmen deg التعليم الأساسي والتعريب الشامل. Kecmen deg وزارة التعليم. Tigad-agi akk ur xeddment ara tamussni, neɣ ad xedment ayen yesnernin timetti. Xedmen des programmes conçus pour une idéologie choisie. D ayen yeǧǧan Azzayri yeffeɣ-it wawal. Kemmini d tanelmadt, nekkini d aselmad, d taselmadt, nekk d aselmad, wagi d aselmad. Yadra yella deg wass i d aɣ-cawren ɣef la conception des programmes? Ulac. Yella kra deg wass i d aɣ-cawren ɣef winat, ɣef lmanahiǧ, i teqqarem ass-agi lmanahiǧ? Yella wi cawren deg les parents, yella deg wass i ttekkin imawlan n warrac. Ur d-qqareɣ ara les façades institutionnelles, neɣ les institutions de façade. Nesɛa zeɛma, cufu, nesɛa lberlaman, nesɛa ljemɛiyat awliya talamid, الهيئة الوطنية الولائية البلدية, tigad akk llant, walakin la façade, lebɣi, La souveraineté du citoyen truḥ, nekk nekkni i tt-nextaren, ur qqar ara mi ayen yesɣarayen akkagina depuis 63 ar wass-agi yesɣarayen d awezɣi. Suref-iyi a Mass Buɛeqqi, akka i d-tenna tagi teqqar le programme scolaire ama d La preuve, d aɣerbaz la preuve, am teqqar ɛawed sett iberdan, ttaɛlim laṣel ccu'un diniya. من بعد التعليم الشامل، أراد التعليم، التعليم الأساسي، ثم المقاربة بالأهداف، nuɣal-d ar المقاربة بالكفاءات. Wigad yellan avertis tabaɛen d acu i ɣ-d-yessufeɣ uɣerbaz n 63 almi d 93. Mačči d lwafa i ɣ-d-yessufeɣ. Lakul n Lezzayer yeḥfan. Ur d aɣ-d-yessufeɣ ara iɛdawen n tudert, lgirra n 10 snin, 94 2003, 93 2003. Mačči d Mestafa Lcerfi i irewlen en 63 i ɣ-d-uɣalen le recours. Ḍelben-as tamḥaddit, a ddu a Mestafa Lcerfi, tenger yes-neɣ. Asmi d-ffɣen imesḥaf n 92 2003. Lgirra n wigad yesneslimen. Nekk ur smuzzuɣeɣ ɣur-s, ɣur baba, ɣur-s neslima. Ala yakk tazdayrit, tazdayrit. Asmi d aɣ-d-xelqen wigad-nni, gar-neɣ deg l'engrenage daxel unat n tsiyar n tmenɣa gar watmaten 92 2003, sawlen-as i Mestafa Lcerf, ma yella kra tzemreḍ ad txedmeḍ. D ayen i d-yewwin ass-agi lmuqaraba bilkafaat, l'approche par compétence. D win i irewlen deg 63, i ɣer i d-uɣalen 2003, lmeɛna-s 40 n sna ukellex, 40 n sna n tkerkas, à savoir snat n les générations. Ma neḥseb la génération 20 n sna, deux générations sacrifiées. Bac ad nuɣal ɣer wayen i fi nerwel en 63. Nuɣal-d ar lmuqaraba bilkafaat. Ya rit, a wi yufan, lmuqaraba bilkafaat, nesseqdac-itt akken tella daxel iɣerbazen. Quand on dit lmuqaraba bilkafaat, i wigad ur nessin ara, bac ad mliḥ. Quand on dit compétence, on fait allusion à un acte opérationnel, observable et mesurable. Bac ad neffeɣ deg la société yettargun deg lxayal, yessaramen, yettɛicin laxert ɣef wudem n ddunit, ad nuɣal d imdanen ixeddmen tudert, ṣinaɛat lḥayat, mais ya rit nettapliki-tt akken i tella. Ayɣer i wen-d-qqareɣ, ça ne fonctionne qu'à 20% de ses capacités, que ce soit deg iselmaden-is qui ne sont pas à la hauteur d'encadrer des approches pareilles, que ce soit les inspecteurs neɣ i d aɣ-d-heggan ad encadren iselmaden bac ad yessiwḍen tamusni ula d les programmes yecban wigad-agi akken i d-wwin, que ce soit d lemḥikma kamel, parce que kulci icudd ɣer lemḥikma, ɣer sselṭna. Les citoyens deg ifassen imawlan, nekk ad fkeɣ i mmi ad iɣer ayen i t-iwulmen. Ttɛiceɣ deg idurar, ad t-sseɣreɣ ayen as ara ibedden, tamnaḍt i d-yezga, ad tt-yerr d tamnaḍt iqeblen tudert, i iteddun di tudert, i d-yettaken isufar n tudert. Ad s-ibeddel udem. Amek ara yesselḥu timetti-s. Voilà, ad neqqen amdan ɣer tudert-is n yal ass. Mais nekkni yeffeɣ-aɣ wawal. La décision nous dépasse. Leɛmer i nettekki deg la conception des programmes. Tidet. Ass-agi-na, tesɛam-ten akken ma llan, tettwalim-ten akken ma llan, à travers le monde entier. Les sortants d'université, d nutni i yettbeddilen taswiɛt. Qu'il soit ingénieur, qu'il soit technicien, qu'il soit médecin, neɣ ayen yebɣu yili le domaine-ines, ssawaḍen ttbeddilen udem i tmura-nsen, toutes races confondues. Ur sɛin ara akk lmuckel deg le développement. Deg usnerni n yisenfaren, neɣ deg usnerni n la civilisation akken ma tella, n tɣerma akken ma tella. Ruḥ ɣer Iberkan, ddem-d Kenya, ddem-d Rwanda, ddem-d récemment, iḍelli kan ɣer Rwanda, deg les années 2000, ttmenɣan 500 alef lmeytin i yemmuten, ass-agi-na, elle nous dépasse de 50 neɣ 60. Truḥ ɣer la Russie deg Iwraɣen, d l'Indonésie, d la Turquie, d les dragons asiatiques i sebɛa yid-sen, uɣalen d les maîtres du monde, ur sɛin ara lmuckel, ur sɛin ara aɣilif wala taluft ad sen-d-izgen zdat-sen, ur snernayen ara taɣerma-nsen. Ad truḥeḍ ɣer la race bleue européenne, ur d-nhedder ara yakk. D acu i d lmuckel-nneɣ nekkni imi ur nezmir ara nbeddel taswiɛt? Ad d-nessufeɣ l'ingénieur, sɛiɣ-ten d arraw, imi d-heddreɣ akka, ur d-kkateɣ ara deg ingénieur-nneɣ, neɣ deg ṭṭebba-nneɣ, neɣ kkateɣ-d deg le produit n tesdawit, ad teẓrem belli l'école-nneɣ ne fonctionne pas. Ad d-yeffeɣ d ajenyur deg waman, wellah ma yezmer ad ibeddel aṛubini deg uxxam. Wellah ma terreẓ ma ibeddel-itt. Ad d-yeffeɣ d ajenyur n trisiti d mmi, sɛiɣ-ten d arraw-iw, fi d-hedreɣ, ur d-qsideɣ ula d yiwen. Wellah, ar ukan s-teḥreq lampoule. Ma ur d as-tbeddleḍ ara, ur s-tbeddel ara yemma-s, ad yeqqim akken deg ṭṭlam. D ajenyur. Iɛedda fell-aneɣ lcovid, ketbeɣ-t-id umayen-agi. Timura n medden yakk, timura yesɛan d tidet. Amek i s-qqaren akken i drapeau iɛreq-iyi. Ih, timura izemren ad bdent annar-nsent, neɣ annay-nsent. Annay-nsent. Ttnadint d amek ara ffɣent deg le confinement de le covid, la pandémie planétaire, nekkni dagi nettraǧu anwa ad d-iṣedqen ddwa. Yerna tura acḥal d iteffɣen n ṭṭebba ar ɣur-neɣ d wacḥal i yesɛa winat inelmaden deg la spécialité-agi n tdawsa, Allah ibarek d tirac. Ur xuṣṣen ara deg tussna. Ad yeffeɣ syagi deg l'Algérie, ad iruḥ meskin ḥerrag, ad yeffeɣ dihin akken yufrar, d numéro. Ama deg Marikan, ama deg Kanada, ama deg l'Europe. Ɣer dagi ar ɣur-neɣ, bien que tella toute une énergie, walakin ur tettḥerrik ara. Sɛa d acu yezmer ad t-nbeddel. Ayɣer, ansi d aɣ-d-yekka? Mačči ssebba-s d aɣerbaz-agi? Mačči ssebba-s d ayen i iḍerrun akkagi deg la gouvernance en général? Mačči ssebba-s d tukksa i yettwakkes wawal i uzdayri ur yettalas ara deg tmurt-is, ur yettdisidi ara ɣef le devenir akked l'avenir-ines, wala ɣef lmektub-ines? Wagina nessukk-d tiṭ ɣef umezruy n l'école algérienne, elle est sinistrée. Ur akka i ntedda kan, kan ad ternu 100 leqrun, ur netteffeɣ ara deg txemret. Mazal-aɣ din ara nettpatini. S'il n'y a pas volonté de changer, un changement radical. Ad ɣren warraw-nneɣ ayen nebɣa ad t-ɣren. Ad nexdem deg les programmes-nneɣ ayen i nebɣa ad t-walin warraw-nneɣ. Ad rebbiɣ mmi akken i t-bɣiɣ ad t-waliɣ. Tura, mebla ma nekcem deg les domaines nniḍen, avec les défis de la mondialisation i d-yeɣlin fell-aneɣ, umi ur nezmir ara nqabel, faute de quoi? Faute de manque de maturité, manque de maîtrise, soit technologique neɣ scientifique, ɛla xaṭer ur d-nerri ara lwelha-nneɣ ɣer tussna n ṣṣeḥ, ayen i d aɣ-sɣarayen, ttkellixen-aɣ, qqaren-aɣ nettwali yes-wen. Fehmet-tt, d wagi i yellan. Ma nuɣal-d ar le domaine n le syndicat, nehḍer ɣef le CNAPEST, le syndicalisme, ad d-nini kan deg wayen yeɛnan le secteur-nneɣ. Le syndicalisme yebda-d akken i yella lemḥikma-nneɣ s le monopartisme, le monosyndicalisme. الحزبية الأحادية والنقابية الأحادية. Nesɛa l'UGTA, d netta akk i d asenduq i ikecmen akk ixeddamen n Lezzayer. Deg 63, ḥaca mi d 88. Deg 88 teffeɣ-d une pseudo pluralité. Pluralisme politique, yeɛni leḥzab, nessaweḍ armi d 75, et pluralisme syndical, 88. Quel pluralisme i yellan? Mi ara tessefrurex tazat ad tesɛu iyuzaḍ. Ma tessefrurex tbirt ad taru itbiren. Ma tessefrurex tsedda ad taru tisedwa, iban tesɛa tisedwa d yizmawen. Tessefrurex l'UGTA, ffɣent-d 1001 neɣ 1001 syndicats satellites. Akken ma llan xedmen deg le moule, deg lqaleb n ssindika-nni. Ad neddem nekkni le secteur i d aɣ-yeɛnan éducation, l'UGTA, dérivint-d deg-s setta neɣ sebɛa n les syndicats, sebɛa muctaqat nuqaybatiya. L'UNPEF, SATEF, tigad akken ma llant, SNTE, FNTE, wigad akken ma llan, d les syndicats i d-yeffɣen deg l'UGTA, yewwin le mode de gestion n l'UGTA, i ixeddmen en attribut i yigad i iḥekmen, i lmudirin, walmudirin lmerkaziyin, walwizara. Tura, Allah ibarek, aql-aɣ newweḍ-d uniquement deg le secteur de l'éducation, 23 naqaba muɛtamada. U mazal ad d-rnunt ad d-sefrurxent. Ad qqareɣ mkul ras ad tessefrurx iman-is. Par contre, le syndicat CNAPEST, ad nini haut et fort. Syndicat CNAPEST, nxulef abrid. Nekkni mačči am nutni. Nekkni d tamangala. S taɛrabt d littijah lmuɛakis. D lxiyar lmuɛakis i lxiyarat i ddmen wigad nniḍen. Ma nella zik akken poser la question i Muḥemmed, nessedhay kan d les revendications sociales yeɛnan tadrimt, d sswayeɛ uxeddim, d wihin, d wihin. Daxel n ssigle-nneɣ, akken i t-id-yenna, école, militantisme, citoyenneté, madrasa, niḍal, muwaṭana, c'est un projet de société. Ikemmel. Mi mkul asafar ad d-yas s lweqt-is. Nezwar deg igad-agina, parce que nwala belli c'est la priorité des priorités. Et ça ne concerne pas ixeddamen n l'enseignement weḥd-s. Et la preuve, on est là. Asmi d-yeffeɣ la loi fondamentale de la fonction publique, qanun lwaḍif lɛumumi 2006, almi d 2006 i d-yeffeɣ. D ayen i d-yewwi CNAPEST, wama wigad nniḍen ma ɛla balhumc. Llant akk nnaqabat-agi uqbel CNAPEST. Waḥed ma hder. Almi d-yewweḍ CNAPEST i yeḍɣeḍ, yubliji wigad iḥekmen ad steɛṛfen belli sɛan ixeddamen, u ad asen-d-xedmen leqwanen i ten-iwulmen i uxeddim-nsen. Yeffeɣ-d lqanun, lqanun n lwaḍif lɛumumi 0306. Deffir tagi ffɣen-d les acquis deg wayen yeɛnan تثمين المؤهل العلمي deg ccabaka listidlaliya, cabakat lujur. Ih, xedmen-as-d azal i uxeddam belli ad taɣeḍ akken teswiḍ. Akken i teɣriḍ, ara tesɛuḍ la catégorie, ara taɣeḍ iṣurdiyen. Yeffeɣ-d wagi en 2008. Yuɣal iɛawed, ɛawden fell-as tamuɣli en 2012 pour des amendements et améliorations, ur yekmil ara, yeččur d les lacunes. Walakin ayen i ɣ-yeǧǧan comme syndicat CNAPEST nezwar deg wagina, parce que wagina, il est généralisé pour tout travailleur. Ad iḥaz yakk ixeddamen deg tmetti tazzayrit. Walakin akken i am-d-qqareɣ deg usigel-nneɣ, madrasa, niḍal, muwaṭana, aɣerbaz, imenɣi, d timanit, ad ḥusseɣ s iman-iw deg tmurt-iw, mačči d listiqlaliya neɣ d ad t-id-fehmen lɛibad akken nniḍen, la citoyenneté, lmuwaṭen d win i iḥussen s yiman-is, yeẓra d acu d les devoirs, d lḥuquq-ines, u yettekki deg ṛṛay deg tmurt-is. C'est ça la citoyenneté. Wagi ad yeqqim, c'est un projet de société, le syndicat, et la seule frange sociale i izemren ad terfed, c'est la frange éclairée. Ce qui fait la particularité du CNAPEST par rapport aux autres syndicats, c'est la composante-ines humaine. La composante humaine, ayɣer i nexdem? Llan les syndicats corporatistes, aṭas i yellan. Chaque corporation, chaque secteur, yesɛa le syndicat-ines. Nekkni ɣur-nneɣ, bien que la, nekkni ɣur-nneɣ, bien que la famille éducative aṭas i yellan zdaxel-is, llan ṣṣaba de la direction, llan ixeddamen d'entretien, llan les professeurs i yesɣarayen, ayɣer i t-nexdem uniquement i asatida, wigad t-ixedmen, parce que ttxemmimen i le projet d'avenir. Ma d agella ur xemmemen ara lecyux belli ilaq ad rren tamurt ar gar ifassen-nsen, ilaq ad ttekkin deg ṣinaɛat lqarar, ilaq ad ttekkin deg rasm ssiyasat n tmurt, les grandes orientations, à savoir ad neffeɣ deg le cadre de la revendication mi d-heddren akka lmeṭlabiya, ad nekcem le cadre n ccaraka lḥaqiqiya, la participation. Un partenaire social, ma yedda un partenaire social, meɛnatha ttekkiɣ deg ttxamim, ttekkiɣ deg ṛṛay, ttekkiɣ deg la décision, ttekkiɣ deg uxeddam, deg la réalisation des projets. D wagi i ɣ netteddu ɣer zdat. Et ce sera, inchallah, notre projet d'avenir. Mi ara d-nini la citoyenneté, ttmenniɣ deg iselmaden ad awḍen deg la maturité ɣer le degré-agi-na, ma ruḥen vers une revendication neɣ un acte, le minimum possible, ilaq ad yessiweḍ ad iqenneɛ iselmaden, inelmaden yeqqaren ɣur-s. Ilaq ad qenɛen s tikti-ines. L'entourage i yettɛici, ilaq ad yessiweḍ, ad s-yessiweḍ tabrat-ines, le message. Ad yankelki zdaxel-is des valeurs et des idées ara t-yeǧǧen ad yadari d'une manière ou d'une autre daxel le projet-ines. Ad yeffeɣ ccix, ad yexdem la grève, mačči bac ad yeqqim. Amezwaru i ilaq ad yeqneɛ s la grève-ines, ilaq d arrac i yesɣaray. Sɣarayeɣ arrac daxel la classe, deg tlatin yid-sen, ay arrac azekka ur sɣarayeɣ ara parce que yella waya, yella waya, yella waya. Mačči ur teqqarem ara kan, mačči ur teqqarem ara. Voilà. Ur ruḥeɣ ara ad qqimeɣ bac ad steɛfuɣ, ur ruḥeɣ ara bac ad xedmeɣ lbiznas, ur ruḥeɣ ara ad qḍuɣ taɣawsa i yi-yeɛnan nekk. D wagina i d Ad d-rebbiḍ aqcic, semmeḥ-iyi ɣef Ay wallah, lmaham lustad mačči maham nefɛiya, maham risaliya. Ad k-yeɛfu Rebbi, d awal. Mačči d axeddim bac ad ččeɣ, neɣ d axeddim bac ad kkseɣ laẓ, mais d axeddim bac ad bnuɣ tamurt. Et le seul habilité ad yexdem ccɣel-agina, ala aselmad. Ad rren s lexbar iselmaden belli qwan akter n la police, qwan akter n la gendarmerie, qwan akter n l'administration, qwan akter n le ministre, qwan akter n wigad iḥekmen akkagi, les pseudo. Yerra iman-nsen tamurt gar ifassen-nsen. Ayɣer? Parce que mi ara d-iniɣ ccix, ccix deffir-s 30. Mkul yiwen deg 30-nni deffir-s sin. Ad fehmen annect-agi. Sɣrayeɣ 30 n warrac deg la classe, mi ara ten-ssiwḍeɣ ad ten-qennɛeɣ s l'idée-inu d wayen i d-qqareɣ ad d-irin, ad d-kecmen neɣ ad d-nxerṭen daxel n imenɣi-nni neɣ daxel n l'idée-nni. Meɛnatha ccix-nni meḍrub fi 30, atan 31. 30 zaid ccix 31. 30-nni mkul yiwen i baba-s d yemma-s meḍrub fi tnin, ṣafi 60. On introduit derrière 61 n medden mkul yiwen n ccix. Mi ma numen s wayen i nettxemmim, ma nessaweḍ tabrat-nneɣ akken i ilaq ad taweḍ ɣer wigad i ilaq ad taweḍ bac ad dduklen iɣallen d tidet pour une Algérie citoyenne. Ur netteffer ara ayen i nettxemmim. Nekkni le projet, ma d-tiniḍ medrasa, ya nas, fehmu medrasa mačči d lkuttab, mačči d zzawiya. Medrasa, medrasa ḥadatiya tesɣer lɛulum lḥadita i s tettɛici linsan deg wass-agi, muqtaḍayat lɛaṣr. Agi d yiwet. Mi ara d-nini nniḍal nexdem-it-id s umellal, nniḍal silmi. D imenɣi amellal. Ce n'est pas une révolution rouge, idammen am tin iɛeddan 54, 62. Kul ass qqareɣ-t-id wagina. Le CNAPEST d imtidad i la révolution 54-62, nniḍal lwaṭani, nekkni d nniḍal lmuwaṭini. Nutni kfan tagrawla tazeggaɣt n idammen, kksen-tt-id i ucengu aṛumi. Nekkni mazal-aɣ-d tura imenɣi neɣ tagrawla tacebḥant, tamellalt s tiktiwin bac ad naweḍ ar l'Algérie n Yezdayriyen. L'Algérie des citoyens, ma d-iniɣ citoyen, muwaṭen s taɛrabt bac nnas tefhem. كلمة مواطن عبارة عن مصطلح أحدث وليس فقط حديث. كلمة وطن لم تدخل القاموس العربي إلا في القرن السادس عشر، بدخول نابليون لمصر. يكشم pour la première fois كلمة وطن داخل القاموس العربي، بينما المواطن إلى حد الآن مصطلح متوجسين منه، خايفين منه، يخافوه، même pas يقولوا citoyen. خوفا من ماذا؟ La citoyenneté. D ayen i nessaram ad tt-nessiweḍ s l'école moderne, s lmedrasa ذات الجودة والنوعية, u s nniḍal acebḥan iberzen, yebnan ɣef tussna d yergazen n tussna, à savoir iselmaden en particulier i irefden le fardeau-agi. Tanemmirt, Ccix Buɛeqlin, awal-ik d tammant. Adqiqa tɛedda tsaɛet ur s-nuki wara, imi ad d-neqqim d yergazen at wawal, d yergazen at wazal. Ad d-uɣaleɣ ɣer Mass Habaṭ kan akka s zzerb neɣ s lemɣawla. Anwi d la victime ass-agi di tmurt-nneɣ, d aselmad neɣ d anelmad? Anwi i yenṭerren? Qqaren-ak ttuɣaḍen yinelmaden. Anwi i yenṭerren ass-agi, d aselmad neɣ d anelmad? Bon, ad kem-iɛuzz Rebbi d'abord ɣef imeslayen i d-tenniḍ deg wudmawen-nneɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad sen-id-iniɣ ula deffir wudmawen-nwen, xaṭer d tidet, akka d irgazen at tmusni, ccix d acu-t, ccix d iseɣ, ccix d izen akken d-yenna Mass Tawdiyat. Cukkeɣ win ara yetɛeddin ɣef lḥerma n ccix, yetɛedda ɣef lḥerma n yiman-is. Kemmel awal-ik, a Mass Habaṭ. Tefkiḍ-iyi-d aseqsi, anwa i yenṭerren ass-agi? I yenṭerren ass-agi, d aselmad neɣ d anelmad? Nekkini ar ɣur-i nṭerren i sin. Ad neffeɣ seg uɣerbaz, ad nuɣal ar tfellaḥt. Ass-agi ma teddmeḍ-d afellaḥ, afellaḥ yettṛebbi lmal, yetteẓẓu. Ma yella afellaḥ-nni ur iṣeḥḥa ara, ma yella afellaḥ-nni ur yezmir ara, hel tara yella kra d-iṛebbi? Ulac. Ulac. Aselmad kif kif. Ma yella aselmad n wass-agi, ad tafeḍ déjà nḥeqqer-it. Yettwaḥqer di tmetti. Daxel ur s-nefki ara azal. Aseqsi-inem i s-d-tefkiḍ i Ccix Muḥemmed tura, ttwalin-aɣ-d belli iselmaden d adrim, ɣelḍen. Yerna mačči d lɛib ma yella nessaɛli di ccan uselmad ass-agi. Yuklal. Yuklal timura ass-agi i yesɛan isem di ddunit deg umaḍal, xaṭer fkan azal i uselmad. Mačči as-nefk azal kan belli deg uṣurdi, xaṭer ma yella yuɣal ass-agi ayen iɛeddan uselmad, nekkni neqqar-d ccix, nekkes-as, nerra-t d amattar, au lieu ad yili d azamul di la société, nerra-t yettatter, nerra-t, même llebsa-ines akken nmuhin d ccix, yerna suref-iyi, ula d timseḍsa, akka awal-ik ɛziz, ula d timseḍsa ma d-awin les blagues akinin, ccix d amecḥaḥ, ccix d Timseḍsa, rran-tt d timseḍsa, timseḍsa di tmetti-nneɣ. Alors que ass-agi, ma yella nebɣa d ṣṣeḥ ad nebnu, win ibennun deg uɣerbaz d aselmad. Tidet. Ma yella nefka-yas les moyens, azal, d wazal i uselmad-nni, ad ɣ-d-yebnu. D acu ara ɣ-d-yebnu? Ad ɣ-d-yebnu argaz d tmeṭṭut uzekka. D wagi d imal n tmetti. Ma yella nekni nessaram, neqqar-d belli mmi-tneɣ, axaṭer ass-agi ma nekni s iselmaden nettwawet si snat n leǧwayeh. Nettwawet axaṭer ttwalin-aɣ-d déjà belli d nekni i d ccwal n tmetti. Alors qu'à chaque fois netteffeɣ-d s abrid, nettɛeggiḍ, neqqar belli mačči akka i as-ilaq. Akka. Umbeɛd nuɣal, am akken nuɣal d lmuckel. Nuɣal d lmuckel. Alors que nekni s timmad-nneɣ d ibabaten d tyemmatin. N warrac-agi ɣef ttnaɣen akk, timetti akk tettnaɣ d arraw-nneɣ. Arraw-nneɣ ass-agi, même nekni wigad i yettnaɣen ur ɣ-ṛwin ara. Lukan nekkini arraw-iw, surtout, ay d-inin a baba, ass ara truḥeḍ, ayɣer akka ur tettɣimiḍ ara yid-neɣ, ayɣer ur ɣ-d-temmaleḍ ara, ayɣer ur ɣ-tettɛawaneḍ ara. Alors que lweqt-iw ččiɣ-t i wiyaḍ, fkiɣ-t i wiyaḍ. Di lfayda n tmetti. Tamuɣli i ɣ-d-ttwalin ass-agi, ilaq ad tbeddel tmetti tamuɣli-nsen. Ilaq ad wɛun belli ma yella bɣan i yelhan i tmetti-nsen, ilaq ad rren azal i uɣerbaz. I tririt n wazal i uɣerbaz, ad tebdu seg uselmad. Ma yella nekkes-as i uselmad, ini-d a Ḥmed ma d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, aql-aɣ srid, ini-d d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Xaṭer ad d-iniɣ belli ur nettcetki ara d acetki. Ad nili conscient, ad nili partie prenante de la restitution n lecɣal am wigad-agi. Ur ttcetkiɣ ara i la société i tḥudd. On a le devoir d'encadrer. On encadre cette société. Ad ddu lebɣi i tmuɣliwin n tussna. Mbiɣir tussna, sans le savoir, on ne peut pas s'en sortir. Ma nqedrux nxerǧu. Ma d agla nekkni, حملة العلم والمعرفة, les détenteurs de savoir. Et le savoir est l'instrument primordial et le plus efficace. Et la promotion, ad uɣaleɣ ad ttcetkiɣ, nekk ur ttcetkiɣ ara. Ad nili en mesure. Kemmel awal-ik, tanemmirt a Mass Buɛeqli. Nniɣ-d belli mačči d acetki i ttcetkiɣ, fkiɣ-d tamuɣli-w, amek i ɣ-d-ttwalin tmetti, amek i d-ttwalin aselmad, mačči d acetki i ccetkaɣ. Nekkini, d asḥissef ɣef wakken i ɣ-d-ttwalin. Xaṭer mačči weḥd-neɣ i nella di tmetti. Ilaq ur ɣ-ttunefkent ara tegnatin bac ad d-nefk ayen i nettxemmim, ayen i nettwali, d acu nebɣa, amek i ilaq i uɣerbaz. Ulac tagnit anga ad d-nesban annect-agi. Leḥqen almi, ça veut dire, win yettnaḍaḥen di tmurt-agi, d bu ccwal. Xedmen-as akk iḥebbasen bac ad yeḥbes, ur yettlaḥaq ara. Nekkni, en tant que syndicat CNAPEST, ɣelqen même tiwwura fell-aɣ bac ur nkeččem ara s iɣerbazen, ur d-neqqar ara bac ur nettemlil ara d yimdukal-nneɣ. Ayɣer? Xaṭer ẓran belli ad nessefti i wayen yelhan. Tanemmirt, Mass Habuṭ. Cukkeɣ nelḥeq-d ar wawal n taggara, atan yeddicarji-k uportable-iw, yessurfem. Mass Tawdiyat, awal-ik n taggara. Donc, tazwara-nni, tanemmirt i k-d-nniḍen ɣef tinubga. Hat newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Acu kan, nezmer ad nini kra n wawal, ad nini d akken kan ahat yewweḍ-d wass i wakken aselmad ad yezwi aɣebbar ɣef yiman-is, i wakken ad tbeddel tudert-is. U mi ara tbeddel tudert-is, donc de fait, ad tbeddel tudert n yinelmaden-is, d yergazen d tlawin n uzekka. Tagi d tamezwarut. Tis snat, Asmi steqsan, bɣiɣ kan ad fakeɣ s yiwen wawal, asmi steqsan timḍebbert n Lalman, nnan-as ayɣer Lalman tefka un budget d ameqqran i l'éducation. Trépond-asen, tenna-yasen, nefka lbudget d ameqqran i l'éducation, axaṭer neẓra d acu i lqima n ṭṭlam, d acu i lqima n l'ignorance. Donc, ma yella nebɣa ad neddu ɣer zdat, ma yella nebɣa ad naẓ ɣer zdat, wa teddu tmurt-nneɣ ɣer zdat, ilaq ad nefk azal meqqren i uselmad, ad s-d-nerr leqder-ines, ad s-d-nerr lqima-ines, wa s-nexdem une considération. Acu kan, ayen yeɛnan taluft-agi n tselmadin n Burǧ Mexṭaṭ, nekkni ad neqqar, wa t-id-nɛawed i tikkelt nniḍen. Iselmaden, ma yehda-ten Rebbi azekka, ad bedden, wa ad ḥebsen asalag ara yilin azekka, neɣ la grève ara yilin azekka. Mačči d la grève, l'objectif mačči kan nexdem la grève. Axaṭer nekkni numen d akken la grève, c'est un moyen pour arracher des droits et pour aboutir à des revendications. Donc, asalag n uzekka ad yili d asalag n zzɛaf, d asalag n nnif, d asalag n lḥerma, i wakken ad yuɣal lqima d la considération i tselmadin-nni yettwatucin, ama deg lḥerma-nsent, ama deg la dignité-nsent, ama deg l'intégrité morale et physique-nsent. Tagi d yiwet, u nṭalab deg imḍebbren teɛna temsalt, i wakken pour se constituer en partie civile. L'article 30 i d-nnas deg l'article 30 de l'ordre 0306 est très clair là-dessus. Donc, ilaq ddula ad teddem la responsabilité-ines, u ad tdafeɛ ɣef iselmaden, akken i d-teqqar la loi. Ilaq daɣen i tiselmadin-agi, ad asen-d lqima-nsent, tili une prise en charge, ama sociale, ama psychologique, ama médicale, i tselmadin-agi, i wakken pour les réintégrer daxel n tmetti, xaṭer yewɛer lḥal. Ayen yeḍran yid-sent mačči d lḥaǧa isehlen kan akka kan, ad tɛeddi kan akka kan. Donc, tiɣri-w i wakken inelmaden, iselmaden n Tubiret, neɣ iselmaden n l'échelle nationale azekka, ad bedden am yiwen wergaz neɣ am yiwet n tmeṭṭut, i wakken ad nessiweḍ tiɣri-nneɣ, u ad d-nerr ayen i ɣ-yettwakksen gar ifassen-nneɣ. Ad yili un sit-in zdat l'académie n Tubiret ɣef 10, u ad yili wawal daɣenni ɣef ccɣel-agi, u ad d-nini, u ad nwet s leqseḥ ɣef wayen yeḍran, u ad d-nefk timuɣliwin-nneɣ s telqay, u ad d-nefk timuɣliwin-nneɣ akken iwata. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Amennuɣ yettkemmil i wakken izerfan n iselmaden ad d-uɣalen, i wakken ad nessiweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Mass Muḥemmed. Mass Habeṭ, awal-ik n taggara. Awal-iw n taggara, ur kemmleɣ ara awal-iw i d-bdiɣ seg din, maɛlic, imi Surfeɣ kan imi d akud yerna. Imi lweqt yeǧǧa-yaɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ tiɣri-w ur tḥebbes ara kan di Tubiret, s yisem-iw deg yiwen, di le CNAPEST national. Ad d-greɣ tiɣri akk i lwilayat i yellan di tmurt-nneɣ. Lḥaǧa tayeḍ, mačči yiwwas i nezmer ad d-nerr, yettma ttaṛ, iseɣ, iseɣ, iseɣ i temdukal-nneɣ yettwajerḥen di Burǧ Baji Muxtar, walakin bac ad d-nbeggen lɣiḍ-nneɣ. Axaṭer amennuɣ d amennuɣ n yal ass. Mačči d amennuɣ uzekka, gal ad d-neffeɣ azekka bac ad d-nbeggen lɣiḍ. Mi d amennuɣ n yal ass. Ilaq ad fehmen iselmaden. Ilaq ad fehmen iselmaden-nneɣ belli amennuɣ d amennuɣ n yal ass. Nɛac-d yiwen n lweqt akkenni, mu tekcim ara la paye le 15 du mois, ad neḥbes yakk akk. Ayɣer ur nḥebbes ara di temsal akka am tigi? Ayɣer alamma nerǧa yessawel-aɣ-d ssandika bac ad neḥbes? Normalement ilaq ad jemden waman. Ilaq ad jemden waman, ur ttxemmim ara, mazal nettxemmim. Ayen yeḍran akk akkagi, mazal sɛiɣ lixtibar, sɛiɣ limtiḥan, sɛiɣ ad ruḥeɣ ad ddmeɣ akarṭabl, yeɛni mačči d lɛib fell-i, ay d-walint lmalayek, ay d-walint lmalayek, ddmeɣ akarṭabl-iw, ad ruḥeɣ azekka bac ad sseɣreɣ. D acu ara sseɣreɣ? Yekfa. Yekfa. Mi ma yella ffɣeɣ-d azekka, ffɣeɣ-d ad d-iniɣ belli ass-agi ur sɣareɣ ara, ayɣer? Ad d-iniɣ belli axaṭer ayen i yeḍran akka ur d-yeɛǧib ara lḥal. Ayen ay iḍerrun akkagi deg iɣerbazen ur ilaq ara ad yeḍru. Ma yella nessusum, nniɣ-t-id ad s-d-ɛiwdeɣ, ur ilaq ara ad nessusum ɣef ṭṭer-nneɣ. Ilaq kul ma teḍru lḥaǧa, ya Rebbi gar-aneɣ. Zik akkagi tella zik. Ma yella, par exemple, lǧar-ik yettwaḍur neɣ d acu, ad d-kkren akk lǧiran. Ma yella lɛacu i tḥusseḍ keččini akk, atmaten-ik ad d-kkren. D acu ɣ-yuɣen akkagi? D acu d-yeḍran? D acu ɣ-yuɣen? Ass-agi teqwa tsusmi aṭas, nniɣ-d tasusmi-nneɣ d aẓekka i nettɣizi i yiman-nneɣ. Tanemmirt-nwen imi ɣ-teslam. Ad ak-yeɛfu Rebbi, tanemmirt Mass Buɛeqlin. Awal-ik n taggara. Awal-iw n taggara, ad d-iniɣ tanemmirt-inem i kemmini iqedcen deg ccɣel am wagi, neɣ deg isufar yecban wigad-agi, d ayen yesnernayen taqbaylit. Ma nekk qqareɣ-d kul ass ma d-iniɣ taqbaylit, je sous-entends l'algérianisme, l'algérianité, الجزائريانية. Deg ccerq ɣer lɣerb, neɣ deg umalu ɣer usammer, seg unẓul ar ugafa. C'est ça, taqbaylit. Nessaram taqbaylit-agi i nhedder akka, mačči tameslayt neɣ tutlayt. C'est une discipline. La manière d'être, la conception de vivre, فلسفة الحياة. La pensée. والنمط الحياتي n teqbaylit-agi n tezdayrit ad yekcem officiellement ar daxel les institutions. Amek ara t-nessiweḍ ɣer les institutions? Kifac? Ad t-nessiweḍ ɣer les institutions une fois nerra-d tamurt ɣer gar ifassen-nneɣ. Amek ara d-uɣal ɣer gar ifassen-nneɣ? Une fois nessaweḍ ad nerr azal i tussna, ad tt-nerr c'est un substitut, d lbadil. Le savoir, d netta ara iḥekmen tudert-nneɣ. Et le porteur du savoir ilaq ad yili d azamul. Tidet. Ad yili d azamul, ad d-iniɣ azamul deg uɣerbaz, matalan, ccix ar warrac-ines, ad yili c'est l'exemple, ad yili d lmital n la droiture, d lmital n tidet, d lmital n la solidarité, d lmital n la loyauté, d lmital n l'objectivité, d lmital n le dévouement, d lmital n la responsabilité zdat warrac-is, bac ad yebnu yiwet n tsuta ara yawin les valeurs-agi-na i izemren i le changement, i izemren ad beddlen taswiɛt ɣer wayen yelhan. D wagi i d asiwel-inu ar iselmaden anda ma bɣun ilin, ad ḥussen s la responsabilité yellan ɣef yiɛrar-nsen, ad ḥussen s le challenge i d aɣ-yettrajun. Ad wagi ad wekkdeɣ fell-as. Nniɣ-awen-d, nous sommes daxel le processus d'une révolution blanche. نحن في مسار ثورة بيضاء. ثورة بيضاء يعني ثورة، ثورة العلم والمعرفة. Nekkni ad généraliser ayen i iḍerrun deg tmurt-nneɣ neɣ deg tmura n Waɛraben akken bɣunt, akken ma llant, yiwen n lehlak, lehlak n ayen d-yeqqar yiwen umusnaw-nneɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, d ameddakel n Dda Lmulud At Mɛemmer, qqaren-as Muḥemmed Arkun, ihedder ɣef lǧehl lmuqeddes, l'ignorance sacrée, et consacrée deg tmurt-agi-nneɣ, والجهل الممنهج, neɣ l'ignorance orchestrée, والجهل المؤسس, l'ignorance institutionnalisée. D tigad-agi ara nekkes ɛla xaṭer ccuruṭ neɣ isufar unerni, ma teffɣeḍ i lkadr-nsen ur tettnernayeḍ ara, à savoir la modernité, les droits de l'homme, les libertés, akken ma llant, soit individuelles et collectives, et la démocratie comme choix de projet social. Tanemmirt, Mass Buɛeqlin. I usmekti kan, yella-d yid-neɣ Mass Buɛeqlin, Mass Habeṭ, Mass Tawdiyat, d iqerra n CNAPEST n Tubiret, ay acki-t wawal yid-sen, am akka neɛreḍ ciṭuḥ ad nekkes neɣ ad nesfeḍ aɣebbar iɣummen ɣef waṭas n temsal. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ɣ-ttɣellut ara, tkafjem, tkumuntim, tezzuzrem-tt, i wakken ad yali wawal aqbayli neɣ wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Nessaram ur tettili ara d taneggarut. Ncallah, mazal ussan ar zdat daɣen ad nesqerdec aṭas n temsal, akken d-tenniḍ, ncallah ad d-tuɣal tmussni s annar. Ass-agi imdanen-nneɣ ttɣunzun tamussni. Mi ara txedmeḍ tavidyut neɣ tadwilt, ahat ur nesɛi wara mliḥ lmeɛna, ttwalin-tt yimdanen, mi ticki ara txedmeḍ ayen yesɛan azal neɣ icudd ar tmussni, ur yesɛi wara azal, aql-aɣ deg wannar, neẓra d acu iḍerrun ass-agi. Nessaram tamussni ad tekcem s ixxamen, ad tekcem s allaɣen, i wakken Lezzayer ad tali, u ad tali Tefriqt Ugafa s umata. Neǧǧa-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.